Competition. Yeah? The whole Tanya, Sefer HaTanya, is based on a question. I can speak in English, yeah? Yiddish is besser. Huh? Yiddish is besser. Yiddish is besser? The Shaila is, the Kasha the Alter Rebbe asks, Moshe Rabbeinu says, Korev elecha hadover ma'ed b'ficha b'lvavcha la'aseisa. Nicht nur Korev, Korev elecha ma'ed. The Alter Rebbe's Kasha is, Mezetach es nicht also. Es ist nicht Korev, und es ist sicher nicht Korev ma'ed. Es ist ein Aveda Gdela. Korev, der Pshat, auf English, natural. Not easy. Huh? The Mele, the Alter Rebbe Shaila is, it's natural. It's the Chanaveda. Auf dem hat er geschrieben dem Tanya. The Shaila is also, at the Pasuk says, Korev elecha, das heißt, it's natural, as als lieb haben dem Ebersten. And you see, es hat es nicht also. So where is the problem? It's eins für die beide. Oder etwas achasorim beim Id, because al pi teva darf der Id lieb haben dem Ebersten. Es Eber hat nicht lieb dem Ebersten, ist etwas bei ihm kalle geworden. Oder etwas der Eberste, nicht der Eberste, was man darf ihm lieb haben. So where is the problem? Der Fall hat der Alter Rebbe geschrieben, der Sefer HaBeinoni, Likutei Amorim, and the second part, Chelik Beis, Shara Yichud Ve'emunah. Sefer HaBeinoni gibt zu verstehen, was ist Aid. Shara Yichud Ve'emunah gibt zu verstehen, was ist der Eberste. Because it could be the problem is other do, other dort. Ich gewinne als Swore beim alten Rebben, a der erste Chelik soll sein Shara Yichud Ve'emunah. Und Sefer HaBeinoni soll sein Chelik Beis. Lepoil war verkehrt. Ist verstandig. If the problem is beim Eid, darf man reden wegen dem Eid. If the problem is beim Ebersten, darf man reden wegen dem Ebersten. Reden wegen einem Eid, wegen einem Ebersten, wegen was soll man reden früher? Und der erste Wort ist dem Ebersten. Darf reden wegen dem Ebersten. Aber Lepoil ist geblieben, als man soll reden wegen dem Eid. ס'איז אינטערעסאנט אז תניא הייסט די תורה שבכתב פון חסידות, און די מ ג נ ג פרקים איז כנגד די נ ג פרשיות. איז אינטערעסאנט אז די ערשטע רשי אויף תורה, רשי זאגט לא היה צריך להתחיל אלא מיט החודש הזה לכם, דאס הייסט די צווייטע חומש. עס זעט אויס אז ס'איז געווען די זעלבע שאלה, וואס הייבט מען אן מיט אברהם יצחק יעקב וועגן אידן, הייב אן מיטן אייבערשטן, די ערשטע מצוה וואס די אייבערשטער האט געגעבן איז געווען א סברה אנהייבן מיט החודש הזה לכם, נאר לפועל איז געבליבן אז מ'דארף אנהייבן מיט ספר הישר, בראשית הייסט ספר הישר, וועגן אידן. לפועל אבער רמב ם אין יד החזקה הייבט אן מיטן אייבערשטן. און נישט גלויבן אין דעם אייבערשטן, נאר יסוד היסודות ועמוד החכמה איז לידע צו וויסן וואס איז אן אייבערשטער. און ווי טאקע? ווי קען מען וויסן וועגן אייבערשטן? אין ישיבה האט מען אלעמאל געזאגט דעם אייבערשטן קען מען נישט פארשטיין, לא מחשבותי מחשבותיכם, אכן אתה קל מסתתר, דעם אייבערשטן וועט מען קיינמאל נישט פארשטיין. און דער רמב ם הייבט אן די יסוד היסודות לידע, מען דארף יא פארשטיין, מען דארף וויסן. סאו ווער דו יו לוק? הו איז גאנא גיוו יו דעט אינפארמעישאן? און עס זעט אויס עפעס איז דער אייבערשטער נישט פארשטאנדיג, און פון צווייטן זייט דארף מען עפעס יא פארשטיין. און וואס דארף מען פארשטיין און וואס קען מען נישט פארשטיין? און מען דארף האבן ביידע, מען דארף יא פארשטיין און מען דארף וויסן וואס מען פארשטייט נישט. חסידות איז מסביר אז דאס וואס מען פארשטייט נישט דעם אייבערשטן דארף האבן א טעם פארוואס פארשטייט מען נישט. זיי מסביר, גיב צו פארשטיין, פארוואס פארשטייט מען נישט דעם אייבערשטן? איז די ערשטע זאך אזוי, אז ס'איז פאראן אן אייבערשטער א באשעפער, דאס דארף מען פארשטיין. מען קען עס פארשטיין און מען דארף עס פארשטיין. ביקאוז אז ס'איז פאראן אן אייבערשטער איז דאך א פאקט. א פאקט דארף מען פארשטיין. מען קען עס פארשטיין און מען דארף עס פארשטיין. און דער רמב ם גיט צו פארשטיין, על כל פנים בקיצור, עס דארף זיין א מצוי ראשון, עס מוז דאך זיין, יא? ווייל אויב ס'איז נישטא קיין מצוי ראשון, וועט קיין זאך נישט עקזיסטירן. דאס איז פארשטאנדיג. בפרט, טעיק א לוק, וואט וואט דאז די סעקולער ווארלד סעי? וואט דו די סייענטיסטס סעי? אז די וועלט איז באשאפן געווארן מיט איינמאל א ביג בענג, דער וואס אן עקספלאוזשען, פרעגט זיך די שאלה, מענטש מיט שכל וועט קיינמאל נישט מקבל זיין אז די וועלט האט זיך אנגעהויבן מיט צוויי זאכן ענד דער וואס אן עקספלאוזשען, פון וואנען זענען די צוויי זאכן? נישט נאר דאס, מילא איך ווייס נישט פון וואנעט, באט וויי טו טינגס? יעדע זאך אז מ'הייבט אן, הייבט מען אן מיט אלף. סאו האו קען איט בי דעי ווער טו טינגס? אברהם אבינו האט פארשטאנען אז ס'איז פאראן נאר איין אייבערשטער על פי שכל. די חידוש ביי אברהם אבינו, נח האט געוואוסט דעם אייבערשטן, אדם און חווה האבן געוואוסט דעם אייבערשטן, וואס איז די חידוש מיט אברהם? אברהם האט פארשטאנען, הכיר את בוראו. וואס האט ער פארשטאנען? אז דו זעסט אז די לבנה אדער די זון האט האט א גבול, ווי גרויס איז די זון? אזוי גרויס, פארוואס נישט גרעסער? וויפיל קען שיינען די זון? אויף איין חלק פון די וועלט. אז ס'מאכט זיך א וואלקן, פארשטעלט עס די זון. אויב מען זעט אז א זאך האט אזעלכע גבולים, פארשטייט מען אז א גרעסערער כח האט געגעבן, האט איינגעשטעלט די גבולים, ווייל א זאך איז זיך נישט מגביל. יעדער גבול נעמט זיך פון א שטארקערן כח. און במילא די סאן, די מון, די סטארס, דאס איז נישט דער אייבערשטער. און אן אייבערשטער קען זיין נאר איינער. פארוואס? עס קען נישט זיין צוויי אייבערשטערס. אוודאי נישט. אויף צו זיין צוויי דארף איינער ענדיגן און דער צווייטער הייבט זיך אן. אויב עס ענדיגט זיך איז עס נישט דער אייבערשטער. קען דאך נישט זיין צוויי. אויב דער אייבערשטער איז באמת בלי גבול, ווי קען זיין נאך איינער? און די שאלה איז, וואס וואס זאגן מיר דריי מאל א טאג, פיר מאל א טאג, שמע ישראל, שם אחד? ס'איז א גרויסע וואונדער? אוודאי שם אחד! עס קען דאך נישט זיין אנדערש. סאו דעטס א האול נאדער דיסקאשען, וואס מיינט אחדות השם? אבער אז ס'פאראנען נאר איין אייבערשטער, דאס איז אפילו א קינד דארף עס קענען פארשטיין. און ווי קומט עס אז די גרויסע חכמים, די סייענטיסטס, האבן זיך אזוי באנארישט אויף צו זאגן אז אלץ האט זיך אנגעהויבן מיט צוויי זאכן, און די צוויי זענען אלערדזשיק טו איטש אדער, מילא אז בשעת ס'איז צוזאמענגעקומען איז געווען א גרויסע עקספלאוזשען און פון דעם איז געווארן די וועלט. און גראדע אין הלכות עבודה זרה איז דער רמב"ם מדגיש אז מען דארף קענען באווייזן פארוואס די עבודה זרה איז נישט אמת. נישט גלויבן אין אן עבודה זרה, נישט דאס איז די מצוה. די מצוה איז אויף צו קענען מסביר זיין ווי עס קען נישט זיין. עס קען נישט זיין קיין אלהים אחרים. איינער זאל זאגן, מיר האט קיינמאל נישט אינטערעסירט אנדערע, כ'גלויב נישט אין קיין אנדערע, מיט דעם ביסטו נישט יוצא די מצוה, דאס קען זיין פון פוילקייט. נישט אינטערעסירט. נישט אזוי איז מען מקיים א מצוה. די מצוה פון לא יהיו לך אלהים אחרים איז אויף צו מסביר זיין פארוואס עס קען נישט זיין. ס'זאל נישט בלייבן קיין ארט אויף א ספק. פארוואס קען טאקע נישט זיין וואט די סייענטיסטס אר סעיאינג. אויב מען הייבט אן אז אלץ האט זיך אנגעהויבן מיט איין זאך, איין זאך איז א נצחי, ס'איז אלעמאל געווען, און פון דעם איז געקומען, ווי דער רמב"ם שרייבט, אז צריך לידע שיש מצוי ראשון, עפעס עפעס איז געווען די ערשטע זאך. די פראבלעם איז אויב ס'איז געווען איין זאך, מער נישט, נו וואס וואס איז געשען? אויב ס'איז נאר דא איין זאך און דאס איז אלעמאל געווען, וואס איז געשען? פון וואנעט קומט די וועלט? סאו דער רמב"ם סעיז, אויב ס'איז נישטא דער מצוי ראשון קען קיין זאך נישט זיין. יא. אבער אויב ס'איז א מצוי ראשון דארף קיין אנדער זאך נישט זיין. יעס, אנדערסטענדעבל. פראנען איין זאך וואס האט אלעמאל עקזיסטירט. נצחי. מיטאמאל איז געווארן א וועלט. וואס איז געשען? דעטס וויי דעי העוו טו העוו טו טינגס. איף דעי ווער טו טינגס ענד ענד ס'איז געווארן פון דעם אן עקספלאוזשען, דערפאר האט זיך עפעס געביטן. איף דער איז אנלי וואן טינג עט זיך קיינמאל נישט בייטן. און פון וואנען איז געווארן די וועלט? סא אוודאי אן דעם מצוי ראשון קען נישט זיין קיין וועלט, אבער אפילו מיט א מצוי ראשון, פון וואס איז געווארן א וועלט? אלס אחדות? הא? אלס אחדות וואס איז ווי דאס נעמט אוועק נעמט די וועלט, שטערט אין אחדות השם, ווי עס איז דא וועלט, און דארף מצד דעם. ניין. אויב ס'איז נאר פאראנען איין זאך, נו, און און די זאך איז אלעמאל געווען, נו, וואס איז געשען? סאו וואן מארנינג הי וואוק אפ, וואס איז געשען? פארוואס איז געווארן א שינוי? איט מעיקס סענס אר נאו? איך רעד נישט קיין קבלה. סאו למשל, אין תורה שטייט פארוואס האט די אייבערשטער באשאפן די וועלט? ווייל טבע הטוב להיטיב, יא? פון וואנען נעמט זיך טוב? ווער האט באשאפן טוב? און ווי קען מען זאגן אויפן אייבערשטן טבע? דאס איז זיין טבע? פון וואנען נעמט זיך טבע? אוודאי בשעת אז ס'איז שוין דא חסד, די ספירות, אז די אייבערשטער האט שוין באשאפן חסד, גבורה, תפארת, קען מען זאגן די אייבערשטער האט לכתחילה געוואלט באשאפן די וועלט מיט חסד, ראה שאין העולם מתקיים שיטיב עמו מידת הדין. אבער דאס איז שוין אין די פראסעס אוו קריעטינג, פארוואס האט זיך אנגעהויבן בכלל? נאך א הסבר איז פארוואס די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, ווייל אין מלך בלא עם. די אייבערשטער איז א מלך, א מלך דארף האבן אן עם. ווען איז די אייבערשטער געווארן א מלך? אויב אין מלך בלא עם, איז איידער ס'איז געווען אן עם, איז ער שוין געווען א מלך, יעצט דארף ער האבן אן עם. על פי קבלה, מלכות איז די לעצטע ספירה. איז פריער די אייבערשטער געדארפט באשאפן חכמה און בינה און דעת און חסד און גבורה, ביז מ'איז געקומען צו מלכות, און מלכות דארף האבן אן עם, אבער ביז מלכות וואס איז געשען? האט דער אלטער רבי מפרסם געווען א מדרש וואס מ'האט זיך נישט משים לב געווען. וואס זאגט דער מדרש? נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים. דער אייבערשטער האט געהאט א תאווה אז די נידעריגסטע וועלט זאל ווערן הייליג. פארוואס איז דאס א הסבר? די עיקר ווארט איז נתאוה. נתאוה. ס'פראנען נאר איין זאך, א מצוי ראשון. פארוואס איז געווארן א צווייטע זאך? ווייל נתאוה. אט דער מצוי ראשון וויל עפעס. סאו יו דאנט ניד טו טינגס טו מעיק אן עקספלאוזשען. אין דעם אייבערשטן, אין דעם מצוי ראשון פון אינעווייניג, איז פאראנען א תאווה אויף באשאפן א דירה בתחתונים. פשוט על פי דין, אז איינער זאל גלויבן אז ס'פראנען אין טבע איז פראנען עפעס א זאך וואס ווייסט אלץ. מען מעג עס גלויבן? ס'איז עבודה זרה? אפיקורסות? הא? מיר דאכט זיך אז נישט. שטייט נישט אין ערגעץ אז נאר דער אייבערשטער האט שכל. פארקערט, די מלאכים, די גלגלים זענען גרויסע בעלי דעה. ס'איז נישט עבודה זרה אויב מען זאל גלויבן אז עפעס אין טבע האט אסאך שכל. ווען ווערט עס עבודה זרה? אויב מען זאגט אז עפעס אין טבע האט אן אייגענעם רצון. אז מען זאל זאגן אז די זון קען שיינען ווען ער וויל און ווי ער וויל, דאס איז עבודה זרה ממש, ממש עבודה זרה. אבער זאגן אז די זון פארשטייט ווי מען דארף שיינען, אפשר. און פארקערט, דאס וועט נאך צוגעבן אין גדלות הבורא, אז דער אייבערשטער האט באשאפן א קלוגע לבנה, א לבנה מיט שכל, נישט קיין עוולה. אבער זאגן אז די לבנה שיינט ווען עס וויל, דאס איז עבודה זרה. אין אנדערע ווערטער, ביים אייבערשטן, באלד אז ער איז דער אייבערשטער, נאר ער איז א בעל רצון. דאס וואס ער באשאפט פאלגט זיין רצון, האט נישט קיין אייגענעם רצון. סאו די מדרש נתאוה הקדוש ברוך הוא, אט דאס איז דער איינציגער הסבר ווי האט זיך אנגעהויבן די וועלט, פון וואנעט שטאמט מעשה בראשית? נישט פון מלכות, נישט פון חסד, פון נתאוה הקדוש ברוך הוא. אז מען גרייט זיך אויף ראש השנה און יום כיפור, איז די ערשטע זאך דארף מען טראכטן, וואס וואס וויל ער? אין ישיבה האט מען דאס נישט געלערנט. אין ישיבה האט מען געלערנט אז מיר האבן א חוב און מען דארף דארף יוצא זיין דעם חוב. יצא ידי חובתו. גאנץ אידישקייט איז עפעס א חוב און מען דארף יוצא זיין ידי חוב. אדער לא יצא ידי חובו, מילא איז ער געבליבן חייב. אין אנדערע ווערטער, דער עיקר, די עיקר דאגה איז געווען מיט זיך אליין. ס'האט געהייסן, וואס הייסט א מענטש? וואס איז א איד? וואס איז א צדיק? אז איינער טראכט, וואס וועט פון מיר ווערן? וואס וועט זיין מיט מיר? דער'ס סאמטינג ראנג וויט מי, עס פעלט ביי מיר, איך בין נידעריג, איך בין פארזינדיגט, איך דארף עפעס אויספירן מיין שליחות, מיין חובה, און איך, און איך, איים פעילינג, איך טויג נישט. דאס האט געהייסן תשובה, דאס האט געהייסן חשבון הנפש, דאס האט געהייסן יראת שמים. וואס הייסט יראת שמים? איך טויג נישט. איך דארף עפעס ווערן בעסער, איך דארף ווערן שענער. און ס'איז אמת, אוודאי ס'איז אמת. אמאל, מיט 300 יאר צוריק, נישט נאר איך דארף ווערן שענער, בעסער, איך דארף זיין א צדיק. איך בין נישט קיין צדיק. ביז איך ווער א צדיק, טויג איך נישט. נו ווער קען ווערן א צדיק? האט מען זיך געמאטערט, מען האט זיך געפלאגט, די גילט קאמפלעקס איז געווען שרעקליך געפערליך, נו איך בין נאך נישט קיין צדיק, דארף דאך ווערן א צדיק, וואס וועט זיין מיט מיר? און אן טאפ אוו דעט האט מען דאך געזאגט עבדו את השם בשמחה, בשמחה? גילטי אבאוט דעט אלסא, בין נישט בשמחה, ווייטער טויג איך נישט. סאמבאדי סעד, דזשוס אר סאו גילטי, וויר סאו יוזד טו פילינג גילטי, דעט איף ווי דאונט פיל גילטי איז מען ערשט גילטי. וואס הייסט איי דאונט פיל גילטי? כ'טויג עפעס נישט. מאסט בי מיי פאלט. נו ווי דען איט קאמס די מאנט אוו אלול. אוו אלול א פחד. דין וחשבון מען דארף מאכן. וואס העט זיין וואס העט זיין. דארף דאך ווערן עפעס ערנסט. איז מער ערנסט. די גילט העז טו ביקאם ביגער ענד סטראנגער ענד דיפער ענד דארף ממש חלש'ן פון פחד. ערב ראש השנה. יום כיפור. איף יו קען סורווייוו ראש השנה יום כיפור איז טאקע א שמחה. דארף מען טאקע האבן שמחת תורה. נישט נישט אזוי דער חשבון. ר' מענדל איז געווען א גרויסער חסיד פון רוסלאנד, אבער אן אמת'ער טיפער, געזעסן אכט יאר אין ביי זיי אין די לאגערן, הי קעים טו אמעריקא, און איז א לעבעדיגער איד, איז ער אריינגעקומען אין בית מדרש, מיר זענען געזעסן און געלערנט, ער זעצט זיך צווישן די בחורים, וואס לערנט איר וואס? ער האט געזען די מאמר וואס איז געליגן אפן, עפעס די ווארט חשבון הנפש. אה, חשבון הנפש? ווי מאכט מען א חשבון הנפש? מיר האבן נישט געענטפערט. זאגט ער, א חשבון הנפש, נו, אזוי ווי יום כיפור מאכט מען חשבון הנפש, יא. נו, ווי מאכט מען א חשבון הנפש? מען זיצט און מען באטראכט זיך די עבירות פון פאריאריגן תשרי. און פאריאריגן חשוון, און כסלו, און שבט, טבת, און מען מאכט א חשבון, און מען האט חרטה, טוט מען תשובה. יא, אזוי איז עס. סאו ווי סעד יעס. זאגט ער, פע. פע. יום כיפור זיצט מען און טראכסט עבירות, עבירות וואס דו האסט שוין לאנג פארגעסן, דערמאנסטו זיך די עבירה, און אזוי העט מען ווערן הייליג? פע! אבער ער האט אזוי גוט מסביר געווען, טוט זיך אן א ווייסן קיטל, מען פאסט, די גאנצע עדה צוזאמען אין א מקום קדוש, יום הקדוש, און וואס טראכט מען דעם גאנצן טאג? פארגעסענע עבירות. דאס פע. אפילו אויף א פראסטן טאג טאר מען דאס נישט. ווי ווער שאקט. וואס ביי אונז האט געהייסן הייליג און חשבון הנפש און תשובה איז ביי אים פע. האט ער געזאגט אז אמאל אין רוסלאנד פלעגט מען דאווענען כי אתה שומע תפילת כל פה. ווי קום איך צו דאווענען? מעגסט דאווענען ווייל ער איז שומע תפילת כל פה. דו ביסט א פה? אקעי, קענסט דאווענען, ער איז שומע תפילת פה. עניוועי, סאו דען הי סעד לייק דיס, וואס הייסט חשבון הנפש? חשבון הנפש איז דער פשט, פאראן אן אייבערשטער און פאראן א איד. נו, דארף מען מאכן א חשבון, וויפיל האט דער אייבערשטער דיר געגעבן און וויפיל גיבסטו אים? דאס הייסט חשבון הנפש. זיצן און טראכטן וועגן דיינע אלטע עבירות, וואס פאר א חשבון איז דאס? אז מען טראכט וואס האט דער אייבערשטער געגעבן און וויפיל האט ער אויסגעהאלטן פון דיר תשרי, און וואס האט ער דיר געגעבן חשוון, און אזוי דורכן גאנצן יאר, און צו נעילה גיב א טראכט, נו און וואס האסטו אים, וואס האסטו אים געגעבן? און יו ריעלייז אז די חשבון שטימט עפעס נישט, אז דאס איז תשובה. סאו, דער אייבערשטער האט באשאפן די גאנצע וועלט ווייל ער ער דארף עפעס, חשבון הנפש איז דער טייטש, נו, וויפיל האסטו וויפיל האסטו געהאלפן צו דעם צו דעם תכלית פון בריאת העולם? העלפן צום תכלית בריאת העולם דארף מען נישט זיין קיין צדיק, יעדער מצוה העלפט, אפילו א מחשבה טובה העלפט. און וואס טראכסטו וועגן זיך, צו איך בין א צדיק צו בין נישט קיין צדיק, איף יו העוו טען מינוטס, טו עפעס, טו עפעס וואס דעם אייבערשטן פעלט, וואס דיר פעלט, ס'וועט דיר אלעמאל פעלן, פאס אויף. אין אדם מת וחצי תאוותו בידו, וואס פאר א תאוות? גשמיות'דיגע תאוות? נישט דאס דארף די גמרא זאגן. אין אדם מת וחצי תאוותו בידו מיינט הייליגע תאוות. קרח האט געוואלט זיין א כהן גדול, ס'איז א הייליגע תאווה. און ער איז מת, און אפילו חצי תאוותו איז נישט געווען בידו. סאו טעיק א לוק עט די חשבון. דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט ווייל ער האט א תאווה. נו איך האב אויך א תאווה. מאך א חשבון, וועמענס תאווה דארף מען היטן? וועמענס תאווה איז וויכטיג? דיין תאווה לגבי זיין תאווה? ס'איז א גלייכע חשבון. מ'רעדט נישט וועגן שלעכטע תאוות, מ'רעדט וועגן גוטע תאוות. כ'וויל האבן גן עדן. דו ווילסט האבן גן עדן, און דער אייבערשטער וויל האבן עולם הזה. נו, סאו יור ביזי קריכן אין הימל? אז דער אייבערשטער וויל דאך האבן עולם הזה. א דירה בתחתונים. וואס קריכסטו אין הימל? גיי ווי דער אייבערשטער דארף דיר, ווי מ'האט דיר געשיקט. סאו דעטס די חשבון הנפש פון ראש השנה. במילא קען דאך נישט זיין אז תשובה זאל זיין אן שמחה. תשובה איז דער טייטש, גענוג שוין מיט מיינע תאוות, לאמיר עפעס טראכטן וועגן זיינע תאוות. אז מען טראכט וועגן דעם אייבערשטנ'ס תענוג, מוז דאך עס זיין בשמחה. וואס איז די עצבות? נישט צופרידן מיט'ן אייבערשטן? סא אז מען טראכט וועגן דעם אייבערשטן, איז דאך עס בשמחה. נישט די שמחה איז נאך א חוב, נאך א לאסט. פארקערט, די שמחה איז די תוצאה אז דאס עבדו את השם. אז דו טראכסט וואס דארף דער אייבערשטער, איז דאך עס בשמחה. אז דו טראכסט וואס דארף איך, יור דיפרעסד. איטס דיפרעסינג. און במילא על פי חסידות, תשובה איז א מצוה, און יעדע מצוה יו העוו טו דו בשמחה. יו העוו טו. אז נישט פעלט עפעס אין די מצוה. יו נאו יום טוב ערליך? יא, יו נאו. ער איז באקאנט. היז סאנגס היז יא. סאו הי סעיז עצבות מרה שחורה די גרעסטע עבירה. ווייל דאס ווייזט אז מ'איז נישט צופרידן מיטן בורא. אויב מ'טראכט וועגן בורא איז דאך עס בשמחה. סאו הי סעיז עצבות מרה שחורה די גרעסטע עבירה, דאס ווייזט אז ביסט נישט צופרידן מיטן בורא, איז טו א קלער דו שוטה וואס דו ביסט, ער איז דיר עפעס שולדיג? דארף דיר עפעס געבן? פאר איין אטעם פון זיין לופט דארפסטו אים דאנקען דיין גאנצן לעבן. אין אנדערע ווערטער, ער איז דיר עפעס שולדיג? דו ביסט אים שולדיג. פארוואס? ער האט דאך דיר באשאפן צוליב דעם. איז אין פשוט'ע אותיות, אין ענגליש, לייף איז אבאוט הו? אבאוט יו אר אבאוט הים? ווי ווער אלוועיס טאלד אזוי האבן אלע רעבעס אין אלע חדרים אין אלע ישיבות מ'האט אלעמאל געזאגט דער עיקר איז יו. וואס ביסטו? וואס פאר א איד ביסטו? ווי האלטסטו? וואס מאכסטו? ווי גייט עס? ווער א מענטש? וואס איז מיט דיר? וואס וועט בלייבן פון דיר? וואס וועט ווערן פון דיר? איט איז סאו דיפרעסינג. און עס האט נישט צו טון מיט אידישקייט. עס האט אינגאנצן נישט צו טון. אידישקייט איז דער פשט וואס וויל דער אייבערשטער? וואס איך דארף ווערן? וואס איך דארף זיין? וואס האט עס צו טון מיט אידישקייט? דער אלטער רבי שרייבט אין תניא אז א איד איז בעצבות ווייל ער האט מחשבות זרות. זאגט דער רבי, מען דארף נישט די עצבות, ווער פטור פון די עצבות, פארוואס? די עצבות, די דיפרעשאן האט נישט צו טון מיטן אייבערשטן, יור אפסעט וואס דו האסט מחשבות זרות, ווייל דו מיינסט אז אט אט ביסטו א צדיק, ענד דען יו העוו א מחשבה זרה, אה, ביסטו דאך נישט קיין צדיק, ענד יור אלל אפסעט. איז די עצה איז, ווער האט דיר געבעטן ווערן א צדיק? איז די עצבות נעמט זיך פון גאווה. האסט זיך איינגערעדט אז אז דו האלטסט שוין ממש ביי ווערן א צדיק? וואס איז די עצבות? טראכסט וועגן זיך. כ'האב געמיינט כ'בין א צדיק. כ'בין נישט קיין צדיק? כ'בין נישט קיין צדיק? די פראבלעם איז נאט אז דו ביסט נישט קיין צדיק, די פראבלעם איז דו רעדסט שוין ווייטער וועגן זיך. אנאדער קרייסיס אבאוט יו. איים סאו אפסעט, כ'האב געמיינט כ'בין א צדיק, כ'בין נישט קיין צדיק, וואס וועט זיין, ווי ווערט מען א צדיק? איים טרייאינג מיי בעסט, איטס נאט העלפינג. מאכסט זיך גוט משוגע. ס'איז געקומען א איד אין סעווען סעווענטי, נישט קיין ליובאוויטשער, און רעדט מיט די בחורים, ענד ער חזר'ט שטיקלעך פון תניא. פרעגן די בחורים, לערנסט תניא? זאגט ער, איך בין בקי אין תניא בעל פה. נו, דארף מען דאך אים פארהערן. האט מען אים גענומען פארהערן, און ער ווייס, ער ווייס. ווי שטייט דאס, ווי שטייט דאס, ער ווייס. דער אלטער רבי שרייבט בנוגע צו מחשבות זרות, אל יהי שוטה. יא, באקאנט. האט מען אים געפרעגט, ווי שטייט אין תניא אל יהי שוטה? האט ער געזאגט, דאס שטייט דאך אין יעדן ווארט. יעדע ווארט אין תניא איז אל יהי שוטה. וואס איז א שוטה? טראכט וועגן זיך. אז מען הייבט אן טראכטן וועגן זיך, פארלירט מען די גאנצע שמחה, מען פארלירט די גאנצע יראת שמים. תורה לשמה איז דאך שוין נישטא וואס צו רעדן. א מצוה לשמה נאט פאסיבל. סאו לאמיר געבן א גשמיות'דיגע משל. איף סאמבאדי וואוד סעי טו א וואמען, איי וואנט טו מערי יו, איי וואנט טו מערי יו ביקאוז יו העוו סאו מאטש מאני. אלע זאגן אז דאס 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 טויג נישט, דאס איז מיאוס, דאס איז פארוואס? פארוואס? איי וואנט טו מערי יו פאר יור מאני. וואס וואס איז די עוולה? געלט איז נישט קיין עוולה. איי וואנט טו מערי יו פאר יור מאני איז דער פשט, איי דאנט וואנט טו מערי יו, איך וויל די געלט. איף איי קאוד געט די מאני וויטאוט מעריאינג יו וואלט איך געווען מער צופרידן. סינס איי קענט געט די מאני וויטאוט מעריאינג יו איז מהיכא תיתי, אקעי פיין איל מערי יו, אבער די עיקר איך וויל די געלט. יא. א איד זאל זאגן דעם אייבערשטן, איך וויל זיין א צדיק, איך וויל גיין אין גן עדן, און במילא וועל איך וועל איך טון מצוות, כ'וועל לערנען, דאווענען. סאו וואט אר יו סעיאינג? יור סעיאינג טו די אייבערשטער, איך וויל גן עדן, ווען איך קען קריגן דעם גן עדן אן דיר, וואלט דאך געווען נאך בעסער. באט סינס יור די באס, ענד יו העוו די קי טו גן עדן, מוז איך דיר עפעס אביסל פאלגן, באט איף איי קוד דו איט, ווען איך קען האבן דעם גן עדן, דאס איז ממש מיאוס. איז לעולם יעסוק אדם בתורה שלא לשמה, מתוך לא לשמה בא לשמה, וואס איז דער פשט? וואס איז די גערענטי דעט פון די שלא לשמה איז בא לשמה? קיינמאל נישט געווען א איד וואס איז געבליבן מיט דעם שלא לשמה? איינער א חסיד דערציילט א מעשה אז אין רוסלאנד געווען צוויי חסידים, גרויסע חסידים, חברים, און איינער האט געהאלטן ביי גוססות, האט ער געפרעגט ס'קען צוזאמענשטעלן א מנין, ס'איז אן ענין ביי יציאת נשמה זאל זיין א מנין, זאגט אים דער חבר, א גאנץ לעבן געלעבט א בעל גאווה דארף שטארבן א בעל גאווה אויך? א מנין דארפסטו האבן? שטארב געזונטערהייט און מאך נישט קיין טומל. פון וואנעט די ראיה אז שלא לשמה איז בא לשמה? אט איז א איד אפילו גוסס און שלא לשמה, ער וויל א מנין, ער וויל כבוד. מתוך שלא לשמה בא לשמה איז דער טייטש, דער תוכן פון דעם שלא לשמה איז באמת לשמה. אז א איד זאגט איך וויל גן עדן, במילא על איך פאלגן און איך וועל היטן מצוות, דעטס וואט הי'ס סעיאינג, אבער בתוכו איז עס נישט אמת. א איד טוט א מצוה, איז עס א מצוה. ער האט זיך איינגערעדט עפעס א שכר, אן עונש. דאס איז נישט דער תוך, שמתוך שלא לשמה, אין דעם תוך פון דעם שלא לשמה איז ער דאך פארט א איד. און במילא איז אפילו די שלא לשמה מאכט נישט קאליע. אבער עס נעמט אוועק די שמחה. איט דאזענט רואין די מצוה, איט רואינס יו. איט מעיקס יו דיפרעסד, איט מעיקס יו סיק. די בעל שם טוב קעים טו פיקס דיס פראבלעם. מ'קען דאך נישט זאגן מיט איין מאל יור נאט אימפארטענט, הער אויף מיט דיין צדקות, סטאפ טרייאינג טו געט טו העווען, קריך נישט אין הימל. קען דאך נישט זאגן מיט איין מאל. סאו די בעל שם טוב האט אנגעהויבן סאפט. אפילו א איד א פשוט'ער נישט קיין תלמיד חכם איז אויך טייער ביים אייבערשטן. סא דעט וואס די ביגינינג. אבער וואס האט ער געמיינט? ער האט געמיינט א איש פשוט, א פשוט'ער איד, אז ער מאכט א ברכה, פארוואס מאכט ער א ברכה? ער וויל זיין א צדיק? ער ווייס אז קיין צדיק וועט ער קיינמאל נישט זיין. ער וויל האבן כבוד? ער וועט קיין כבוד נישט קריגן. ער וויל גן עדן? ער ווייס אז גיהנום איז די בעסט הי קען האופ פאר. הלוואי, הלוואי נישט ערגער. און פארוואס מאכט ער א ברכה? ווייל דער אייבערשטער וויל. איז ער נענטער צום אייבערשטן ווי דער תלמיד חכם וואס מיינט אז ער קריכט אין הימל און ווערט א צדיק. דעט וואס די ביגינינג. א דזשענטל אינטראדאקשען. אז נישט וועגן דיר רעדט מען. און אז מען רעדט נישט וועגן דיר, דען וואט אר יו דעפרעסד אבאוט? קענסטו דאך זיין בשמחה. איי גאט א פאון קאל, א איד פון ארץ ישראל, ער דארף אן עצה, און ער איז שוין אבוד עצות, וואס איז די מעשה? ער האט א טאכטער, א מיידעלע 12 יאר אלט, האט זיך איינגערעדט אז דער אייבערשטער איז אויף איר ברוגז. און ס'האט גארנישט געהאלפן. ער ווענט טו סייקייעטריסט, ער ווענט טו מקובלים, ס'האט גארנישט געהאלפן. סאו הי סעיס טאלק טו הער אויפן טעלעפאן. סאו איי סעד טו הער, די אייבערשטער איז ענגרי עט יו? שי סעיס יא. איי סעד איים סאו דזשעלעס. דו קענסט עפעס טוהן מאכן דעם אייבערשטן ענגרי? האו דיד יו ביקאם סאו אימפארטענט? וואס קען שוין א 12 יעריגע, וואס קענסטו, דו קענסט מאכן דעם אייבערשטן דעם מלך מלכי המלכים, דו קענסט אים מאכן ברוגז? יו מאסט בי ווערי אימפארטענט. און די פראבלעם ווענט אוועי. אין אנדערע ווערטער, בשעת זי האט געטראכט וועגן זיך, די אייבערשטער איז ענגרי עט מי, ענגרי עט מי, אקעי, דעטס דיפרעסינג. די אייבערשטער איז ענגרי עט יו? דאס איז בשמחה. די אייבערשטער קוקט דיר נאך, אים איז וויכטיג וואס דו האסט יא געטון, וואס דו האסט נישט געטון, וואס דו האסט געזאגט, וואס דו האסט נישט געזאגט. אר יו קידינג? הלוואי די אייבערשטער שוד בי ענגרי עט יו. ס'איז א שמחה. דאס איז די טייטש תשובה. איף יו גאנא סיט אן ראש השנה, יום כיפור, ענד טינק אבאוט יור סעלף, מי ב מי יחיה מי ימות, מי במים מי באש, און יור וואריד אבאוט יור סעלף, אפשר וועל איך שטארבן, אפשר נישט, אפשר, וואט אר יו דואינג? וואט אר יו דואינג? ס'איז יום הקדוש, וואס טראכסטו וועגן זיך? איטס נאט רייט. א גאנץ יאר טראכסטו וועגן זיך, דארף מען יום כיפור אויך? און נאך מיט א מיט א הדגשה, נאר וועגן זיך א גאנצן טאג? פע. וואס איז יום כיפור? יום כיפור איז דער טאג דער אייבערשטער וויל דיר מוחל זיין. דער אייבערשטער וויל דיר מוחל זיין. פארוואס? ביקאוז יור א צדיק? אדער ווייל ער איז אן אייבערשטער? נו, ער טראכט וועגן אים, נישט וועגן זיך. על כל פנים, ראש השנה יום כיפור, ווער נישט ערגער! איטס נאט א טיים פאר פאר געטינג ווארס. ולא אחד מהם, עט ליעסט וואן דעי, גיב דעם אייבערשטן עט ליעסט טווענטי פאר אווערס פון גאנץ יאר. ווער איז דער מנגן? It's very interesting, if you think about it, you spend a whole day Yom Kippur improving yourself. You're doing tshuva, charata al ha'ovar, meveret rein, a whole day. What's the conclusion? ווי ענדיגט זיך יום כיפור? עט די ענד אוו יום כיפור שרייט מען השם הוא אלוקים. וואס איז מיטאמאל? א האול דעי יור טינקינג אבאוט יור סעלף. איך האב תשובה געטון, איים גאנא בי בעטער. ענד וואטס די קאנקלוזשען? השם הוא אלוקים. ווער דיד דעט קאם פראם? מ'רעדט דאך וועגן דיר. נאו. מ'רעדט נישט וועגן דיר. יו העוו נאו פראבלעמס. ווי ער זאגט. וויי דו איי העוו טו קיעפ שבת? איי דידנט קריעט די ווארלד אין סיקס דעיס. וואס ווילסטו פון מיר? ריכטיג, יו דידנט קריעט די ווארלד. ס'איז נישט דיין שבת. סאו דאונט בי א שומר שבת. איי העד א אובער דרייווער עסק הים וואס וואט הי סעד איים א סעווענט דעי עדווענטיסט. גוים הו קיעפ די סעווענט דעי, יעט נאט סאנדעי באט שבת. הי סעד סאו ווי העוו סאמטינג אין קאמען. שכוח. ווי אר נאט שומרי שבת. ווער דאס די עקספרעשאן שומרי שבת קאם פראם? איט קאמס פראם די בוטשערס, די בוטשער סטארס אין די ערלי יערס אין אמעריקע, אז מען האט געוואלט לאזן וויסן אז דאס איז א כשר'ע פלייש, האט מען געשריבן אן די ווינדאו אוו די סטאר שומר שבת. דאס מיינט די סטאר איז קלאוזד אן שבת, נאט איך בין א שומר שבת. פירסט אוו אלל, אויף צו היטן שבת איז נישט קיין גרינגע זאך. הלכות שבת איז זייער ווערי קאמפליקעיטעד. זאגן איך בין שומר שבת? דאנט בי סאו שור. טריי יור בעסט. אבער זאג נישט איך בין שומר שבת. סעקאנדלי, וואס ביסטו געווארן א שומר שבת? ביסט דאך א איד. סאו יו העוו טו דזשאבס? א איד איז נישט קיין שומר שבת. א איד איז א איד. אפילו די עקספרעשאן ער איז א בעל תשובה. וואט אר יו גיווינג אוט טייטלס? איי ליוו אין מינעסאטע אין די סיטי קאלד סעינט פאול, סאו איי ווענט שאפינג ענד סאם פלעיס איי העד טו פיל אוט עפעס א פעיפער, און איך זעה אז דער באלעבאס דארטן איז א איד, סאו איי ראוט פאול מינעסאטע, סאו הי סעיז יו לעפט אוט די סעינט. איך זאג, איך גיב נישט קיין סמיכה. צו ער איז יא געווען א סעינט, נישט געווען א סעינט, וואנען ווייס איך? נאט סאו שור. סאו וואט אר ווי גיווינג אוט טייטלס? ער איז א בעל תשובה. ער איז א בעל תשובה? ער האט זיך געכאפט צום שכל. ער איז געווארן א בעל תשובה. ער איז א איד. מען האט אים געזאגט אז מען דארף לייגן תפילין, לייגט ער תפילין. וואס עפעס איז ער א בעל תשובה געווארן? דיס טייטלס טויג נישט. טו מאטש וועגן זיך. דער איז א בעל תשובה, דער איז א בינוני, דאס איז א צדיק, דאס איז א חכם, דאס איז א תלמיד, א תלמיד, דאס איז א רשכבה"ג, און דאס איז א פיוטשער גדול. יו הער דעט עקספרעשאן? דעטס די א ביוטיפול. אה דאס איז א פיוטשער גדול. וואס איז ער היינט? היינט איז ער גארנישט. פון וואנעט ווערט פון א גארנישט א גדול? נא, איטס א פיוטשער, פיוטשער גדול. ס'איז א נארישע מעשה. ענד עס סון עס יו סעי ער איז א גדול, ער איז א צדיק, ער איז א. יו פארגאט אבאוט די אייבערשטער אלל טאגעדער. סאו, וואט איז יום כיפור? יום כיפור איז די פשט אז מען טראכט וועגן דעם אייבערשטן און מען גיבט זיך מען גיבט זיך אפ צום אייבערשטן, סאו דעט עט די ענד אוו יום כיפור יו קען סעי מיט אן אמת השם הוא אלוקים. דעטס איט, דעטס די האול יום כיפור. אזוי איז די פשט, אבינו מלכנו אין לנו מלך. האסט אמאל געטראכט וועגן דעם? פירסט יו סעי אבינו, דען יו סעי מלכינו, אין לנו מלך אלא אתה. וואס איז געשען צו די אבינו? וואס איז די אבינו? סעי מלכינו אין לנו מלך אלא אתה מלכינו אין לנו מלך אלא אתה. וואס איז די אבינו? א מלך, וואטס א מלך? וואס איז טייטש א מלך? היינט היינט ווי דאנט נאו וואט דעט מינס, אבער אמאל וואס איז געווען א מלך? א מלך איז סאמוואן וואס מען פאלגט אים, מען פאלגט אים ווייל ער פירט די ער פירט די מלוכה, מילא פאלגט מען אים. א מלך איז נישט דער פשט ער איז דער מלך און איי וואנט טו ביקאם היז מיניסטער, נישט דאס איז א מלך. א מלך איז דער פשט מען פאלגט, מען דינט דעם מלך. באט דער איז אלסאו אנאדער אנאדער רילעישאנשיפ, אבינו. אבינו מלכינו איז דער פשט איך וויל דיר פאלגן, ערשטנס ווייל דו ביסט אבינו, און צווייטנס אויב איך האלט נישט אויף אזא מדריגה, על כל פנים מלכינו. אבער וואס איז דער עיקר? אבינו איז דער פשט איך וויל דיר פאלגן, כיבוד אב ואם. מלכינו איז דער טייטש איך דארף דיר פאלגן, אבער די עיקר איז הים, נאט מי. באט וואט אר ווי טאוט? ווי העוו א בעד העביט. אבינו מלכינו איז דער פשט האב רחמנות. יא? וואט איז די פירסט טינג דעט קאמס טו יור מיינד? אבינו מלכינו האב רחמנות, דאנט קיל מי, דאנט טארטשער מי, גיב מיר פרנסה, גיב מיר. וואט? האו דיד די אייבערשטער ביקאם אן עי טי עם? מ'איז אביסעלע פארקראכן. מ'איז אביסעלע פארקראכן. דא איז א מעשה מיטן צמח צדק. צמח צדק האט א גאנצע מלחמה, געפירט א מלחמה וויט די זאר. איינמאל דעי ווער קוועסטשענינג הים, און מ'האט אים געפרעגט, אידישקייט איז אלרעדי טרי טאוזענט יערס אולד, און מ'האט נישט געהאט קיין חסידות, וואס איז מיטאמאל דארף מען האבן חסידות? זיי האבן געוואלט באווייזן דעט חסידות איז א פאליטיקעל מאוומענט, א רעוואלושען אגענסט די זאר, והא ראיה, אידישקייט העז בין אראונד פאר טרי טאוזענט יערס און מ'האט נישט געהאט חסידות, וואס דארף מען האבן חסידות מיטאמאל? ס'איז א גוטע קשיא. אבער דעם רבינ'ס ענטפער איז געווען שטארק נוגע. די רבי סעד לייק דיס, תורה נמשלה למים. וואס איז מים? וויטאוט מים איז נישטא קיין לעבן. קען נישט לעבן אן מים. און מים קען נישט ווערן טמא. קען נישט קאלע מאכן וואסער. וואסער ווערט קיינמאל נישט קאלע. נאר וואס, מען קען אריינמישן אין די וואסער קען מען אריינמישן נישט קיין נישט קיין געזונטע זאכן, טאקסינס. אבער די וואסער בלייבט וואסער. מען קען עס נישט טרינקען ווייל ווייל דארטן איז פאראנען זאכן וואס באלאנגען נישט. און וואס איז די עצה? מען נעמט די וואסער, שטעלט עס ארויף אויף א פייער, די פייער ברענט אוועק די טאקסינס, די גארבידזש, בלייבט די וואסער ריינע וואסער. תורה איז מים, און תורה קען נישט קאלע ווערן. דברי תורה אינם מקבלים טומאה. נאר וואס, מען קען אריינמישן טומאה, און ס'מישט זיך. אז מען וואוינט א טויזענט יאר צווישן צווישן גוים, מישט זיך אריין אביסל. און וואס איז די עצה? די עצה איז אוועקשטעלן די מים, אין מים אלא תורה, אויף א פייער. און די פייער העט אוועקברענען די סטאף וואס מען דארף נישט, און ס'וועט בלייבן מים חיים. חסידות איז די פייער. סאו צמח צדק האט מסביר געווען, חסידות בייט נישט תורה חס ושלום, און פארבייט נישט די תורה, און פארוואס דארף מען עס האבן? אויף אוועקנעמען די זאכן וואס האבן זיך אנגעקליבן וואס איז נישט אידישקייט, ס'איז נישט תורה, ס'איז נישט פון אונזער מקור. סאו מ'דארף מ'דארף דארף זען אז יום כיפור זאל זיין א אידישע יום כיפור. א אידישע יום כיפור איז די פשט, טראכט וועגן דעם אייבערשטן, נישט וועגן זיך. יום כיפור איז נאט גרופ טעראפי. און דער אמת איז, איטס בעטער דען טעראפי. אויב מען קען טראכטן וועגן דעם אייבערשטן א גאנצן טאג און טראכט נישט וועגן זיך, ביסטו שוין ביסטו שוין געזונטער. יור העפיער, יור העלטיער. פארוואס? האסט נישט געטראכט וועגן זיך. דעטס סאטש א רעליף. אבינו מלכנו אין לנו מ... יא? איט אלוועיס קאמס בעק טו אס. ס'איז זיכער אז ס'קומט צוריק צו זיך, ס'איז דא עפעס א שטיקל מיך מיט אים, אבער ס'דארף שטיין אזוי בפירוש די אלע זאכן. יא, און אויב מ'דארף אל יהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, און וואס זאגסטו מיר כסדר דער פרס מיט דעם שכר, מעיקינג מי קרעיזי, יא שכר נישט שכר. סאו סאמבאדי וואנס סעד לייק דיס, דו ווילסט דווקא זיין אן עושר? דארפסט האבן עשירות? נא. ווילסט דווקא זיין אן עני? יו טינק עפעס עניות איז עפעס א גרויסע מדריגה? נא. און ממילא וואס? וואס די אייבערשטער וויל. אדער גיב מיר עשירות אדער גיב מיר עניות, מיר איז נישט קיין חילוק. אין אנדערע ווערטער, וואס דער אייבערשטער וויל וועל איך מקבל זיין. ביקאוז טו מי איט מעיקס נאו דיפרענס. איז אויב ס'וועט זיין עושר איז דאס פונעם אייבערשטן, אויב ס'וועט זיין חס ושלום עניות, אקעי, אויך פון אייבערשטן. דעטס וואי, וואט דאס איט סעי אין ונתנה תוקף? צו ונתנה תוקף דארף מען וויינען, יא? אלע וויינען. וואס שטייט דארטן? וואס וויינט מען? כבקרת רועה עדרו. וואס שטייט דארטן? אז דער אייבערשטער איז אזוי ווי א רועה וואס זעט יעדן שעפסעלע און קוקט נאך און טעיקס קעיר, און במילא ער העט זאגן מי יחיה מי ימות, און ער העט זאגן מי במים מי באש, און במילא וואס זארגסטו זיך? סאו ונתנה תוקף איז טעלינג יו קאלם דאון, נאטינג איז גאנא גאו ראנג, כבקרת רועה עדרו. אלע וויינען, וואס וויינסטו וואס? איים טעלינג יו איים טעיקינג קעיר, וואס וויינסטו? אה? און דער וויינען מאכט א צדיק. דער רבי האט אפאר מאל געזאגט, איטס נאט פאסיבל אז זאל דורכגיין די 24 שעה פון יום כיפור און א איד עניוועיר אין די ווארלד האט נישט עפעס א טראכט געטאן תשובה. נאט שייך. ס'פארט יום כיפור. יום כיפור איז א ריאליטי, איטס א מציאות. ס'קען נישט זיין אז ס'זאל דורכגיין די 24 שעה און א איד עניוועיר אין די ווארלד האט נישט געהאט קיין הרהור תשובה, ס'נישט שייך. אבער וואס איז א הרהור תשובה? א טרער? אלץ איז וויינען. יו קענט בי א גוד דזשו איף יו דאנט קריי עט ליסט וואס? אויב יא וויינען, דארף מען וויינען ביקאוז דער אייבערשטער איז נישט צופרידן. פון דעם דארף מען וויינען. אבער נישט דער אייבערשטער איז נישט צופרידן סאו היז פראבעבלי ענגרי עט מי, עט ער מיר מאכן צרות. במילא הייב איך שוין אן וויינען. לייק א ליטל בוי, הי נאוס היז אין טראבל, ער האט עפעס געטון עפעס וואס, און ער ווייסט אז ער גייט כאפן א חלק, הייבט ער שוין אן וויינען. נו איך וויין שוין, וואס ווילסטו פון מיר? ס'איז געווען א תלמיד פון מגיד, פון מעזריטשער מגיד, און דער מגיד האט עפעס אזוי מרמז געווען אז עפעס ער האלט נישט פון אים, עס איז עפעס נישט, ער איז נישט אויף די מדריגה אויף צו זיין א תלמיד פון מגיד, וואס איז? ער האט עפעס א קרעכץ געטון, דעטס איט, צום מגיד האסטו נישט קיין שייכות, וואס א קרעכץ געטון וואס ער האט נישט קיין קיין כיבוד אויף געבן די געסט. זענען געקומען אורחים, האט ער געוואלט געבן כיבוד, ער האט נישט, האט ער א קרעכץ געטון, דעטס איט. גאט טראון אוט אוו די ישיבה. א איד דארף נישט קרעכצן, נישט מיט דעם ווערט מען א איד. און אויב יא, איז ווייל דער אייבערשטער איז נישט צופרידן. סאו וואט איז די קרייאינג ביי ונתנה תוקף? ווייל מען דערמאנט דעם ווארט מי יחיה? דעטס איט. דערס נאו קוועסטשען אז במשך דעם יאר וואס דעטס קאמינג אימיצער וועט שטארבן, הא? דאס איז זיכער. אימיצער וועט שטארבן. כ'מיין, קיינער זאל נישט שטארבן. אימיצער וועט שטארבן. פארוואס וועט ער שטארבן? ווייל דער אייבערשטער האט אזוי גוזר געווען. און וואס שרעקסטו דיך נישט? סאו נאו די קוועסטשען איז, די סוף אוו ונתנה תוקף איז, תשובה, תפילה, וצדקה, מעבירין את רוע הגזירה. נו, האסטו דאך יא וואס צו וויינען. ס'קען דאך זיין רוע הגזירה. היט זיך וואס מ'זאגט. דער אייבערשטער סעז איך בין גוזר, ענד יו סעי אבער די רוע הגזירה? דער אייבערשטער מאכט א שלעכטע גזירה? וואט אר יו סעיאינג? דער אייבערשטער סעז איך בין גוזר מי יחיה מי ימות מי במים מי באש, אבער תשובה וועט אוועקנעמען די שלעכטע גזירה. וועלכע שלעכטע גזירה? יו העוו טו לוק אין די מפרשים, וואס איז די פשט דארטן? אויפן אייבערשטנ'ס גזירה זאגסטו רוע הגזירה? וואטס די דיפרענס ביטווין גזירה רעה און רוע הגזירה? איטס נאט די סעים טינג. גזירה רעה איז די פשט פון מלכות, פון די גויים. אויפן אייבערשטן זאגט מען נישט גזירה רעה. רוע הגזירה, ווען דו פארשטייסט נישט אז דאס קומט פון אייבערשטן, מאכסטו קאליע די גזירה. דאס איז די רוע הגזירה. תשובה, תפילה, צדקה, וועסטו פארשטיין אז דאס נעמט זיך פון אייבערשטן און במילא איז נישטא וואס צו וויינען. פארוואס דארף מען האבן תשובה, תפילה, צדקה? דארפסטו נישט זיין קיין שוטה. השם נתן, השם לקח. אמאל דארף מען האבן תשובה אדער תפילה אדער צדקה אויף צו האלטן אויף די מדריגה, אויף צו וויסן וואס איז דא געשען. השם נתן, השם לקח. דעטס טרו, אבער מען דארף עס קענען פארדייען, יו העוו טו בי עיבל טו סוואלאו איט, איז אויף דעם העלפט תשובה, תפילה, צדקה. אקעי, סאו געטינג בעק טו יור קוועסטשען, וואט אבאוט פרנסה און געזונט און דעת, אלץ בעט מען ביי דעם אייבערשטן. שבת טאר מען דאך נישט בעטן צרכיו, יא? אין רצה אין בענטשן, לכאורה וואס בעט מען? שלא תהא צרה ויגון ואנחה, ווי מעג מען דאס שבת? שבת איז מלזעוק. דער טייטש אין די רצה איז שלא תהא צרה ויגון ואנחה, קאליע מאכן דעם שבת. ס'איז נישט וועגן די צרה, ס'איז נישט וועגן די אנחה, ס'איז נישט קאליע מאכן דעם שבת. די סעים טינג איז מיט פרנסה, מיט געזונט, מיט אלע די אלע גוטע זאכן. פארוואס? ס'זאל נישט קאליע מאכן. א איד וואס ליידט, א איד וואס איז וואס איז אין סאפערינג, העלט אר עס מאכט דאך קאליע. קען נישט דינען דעם אייבערשטן. בעט מען, גיב מיר וואס איך דארף אז איך זאל קענען אויפהערן טראכטן וועגן זיך. נישט גיב מיר וואס איך וויל. דאס איז דאך אין לדבר סוף. איך קען דאך וועלן בלי גבול. נאך א טייטש. מען בעט ביים אייבערשטן אין לנו מלך אלא אתה. וואס דער טייטש? כ'קען זיך נישט קיין עצה געבן אן דיר? דעטס הארעבל. דער איז עפעס א סאנג פון עפעס א פרומע וואטעווער. דער אייבערשטער, טענק יו אייבערשטער, איי קאדנט דו איט וויטאוט יו. דו הערסט? איי איים גוד באט איי ניד א ליטל העלפ. סאו טענק יו פאר העלפינג מי. דאס איז א איד? איי העוו א פראדזשעקט, איים אימפארטענט, ענד איי קאוד נעווער סוקסיד וויטאוט יו, סאו טענק יו ווערי מאטש. וועמענס וועלט איז דאס? ביסט אינגאנצן פארקראכן. סאו די טייטש איז אזוי, אין לנו מלך אלא אתה, די טייטש, אויב עס קען ווערן עשירות נישט פון דעם אייבערשטן, וויל איך נישט. כ'וויל נישט. כ'וויל נאר פון דעם אייבערשטן. סאמבאדי קעים טו א רבי און געזאגט אז היז נאט פילינג וועל ער דארף האבן א רפואה. האט אים די רבי געגעבן א נאמען פון א דאקטער. זאגט ער ע ע ע איך קום צו א רעבן איך ווייס נישט פון קיין דאקטוירים. שיק מיר נישט צו קיין דאקטער. איך האב געהערט אז א רבי קען היילן. סאו איים טאלקינג טו יו, דאנט שיק מיר נישט ערגעץ אנדערש. אפילו אז דער דאקטער קען מיר קען מיר היילן, איך וויל נישט פון א דאקטער, איך וויל פון א רעבן. איך וויל פון קדושה. דאס איז די טייטש אין לנו מלך אלא אתה. איך וויל נישט קיין אנדערע מלך. איט סאונדס לייק אין לנו מלך אלא אתה, נעבעך. ווען איך קען נאר געפינען נאך א מלך, אבער איך קען נישט, ס'איז אין לנו, איך זוך, איך געפין נישט קיין אנדער מלך, און במילא איים סטאק וויט יו, סאו. אין לנו מלך מיינט איך וויל נישט קיין אנדער מלך. סאו וואס בעט איך פרנסה פון אייבערשטן? נאר פונעם אייבערשטן, אז נישט וויל איך נישט. ווי דער בארדיטשובער האט געשריבן אין דעם ניגון וואס ער האט פארפאסט, דער דודעלע, אז ס'איז גוט איז דאך דא, חלילה נישט, אויך דא, און אז ס'איז דא איז דאך שוין גוט, אפילו חלילה נישט אזוי, אבער אז ס'איז פון דיר, יא, פון דיר, אלץ, אלץ טייער. און ממילא ווען איך קען האבן פרנסה נישט פונעם אייבערשטן, איך וויל נישט. A woman complained that her husband is not making a living. So I said, I have some extra money I'll give you. She said, No! I want my husband to make a living. ס'איז נישט וועגן די געלט. סאמבאדי עלס איז גאנא גיוו מי מאני? כ'בין דאך חתונה געהאט מיט אים. דעטס די פשט. כ'וויל פון אלץ וואס איך האב וויל איך זאל זיין פון אייבערשטן, אז נישט וויל איך עס נישט. מיר זענען דאווענען צרכי עמך מרובים. פארוואס? ווייל דעתם קצרה. וואס הייסט דעתם קצרה? עס גייט נישט ווייט, די ברעין, עס גייט נישט ווייט, ביז צו די נאז, דעטס ווער איט ענדס, איך טראכט נאר וועגן וואס איך דארף, און במילא דארף איך אן א שיעור. ווען איך קען נאר זען אביסעלע ווייטער וואלט איך שוין נישט געדארפט אזויפיל. איף איי קאוד טינק אבאוט יו דען מיי נידס וואודענט בי סאו. עניוועי, קיצור הדבר, ס'איז ימים נוראים. וואס טוט מען ימים נוראים? טראכט מער וועגן זיך? נאו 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 נאו. די ימים נוראים איז מער נישט ווי א הכנה צו שמחת תורה. נישט אזוי? ווי ענדיגט זיך תשרי? שמחת תורה. סאו עווריטינג אנטיל דען איז א הכנה. האו איז יור יום כיפור גאנא בי א הכנה טו שמחת תורה? ס'איז נוגע אין נפש. די וויינען און די שרעק און די threat, דו גייסט ליידן, יו גאנא דיי ביקאוז יו דידנט דו תשובה, דאס איז נישט אידישקייט. אידישקייט איז וועגן אן אייבערשטן. ענד דיס יו העוו טו נאו, נאט בעליוו. להבדיל, איי וואס טאלקינג טו א גלח, ממש א גלח, א גלח'ס גלח, איי סעד וואט דו יו טיטש? הי סעיז איי טיטש דעט ווי העוו טו פיקס די ווארלד. אקעי, נישט שלעכט, יו העוו טו פיקס די ווארלד. סאו איי סעד טו הים, וועמען איז נוגע דעט די ווארלד שוד בי פיקסד? דיר? הי ליווס אין ברוקלין, ער דארף האבן פיקסן די גאנצע וועלט דארף ער פיקסן? איף הי קוד פיקס היז סיידוואלק וואלט ער אויך געווען צופרידן. תיקון, לתקן עולם איז ריכטיג, אווער עבודה איז לתקן עולם, אבער וועמען איז נוגע דער תיקון העולם? נישט דעם באשעפער? ס'איז זיין וועלט. סא. סאו האו דיד איי ביקאם מאר אימפארטענט דען הים? ס'איז מיין וועלט, ס'איז זיין וועלט. סאו פראם די פירסט ווארדס אוו די תורה, בראשית ברא אלוקים את השמים ואת הארץ, ווי מישט ער זיך אריין? בראשית ברא אלוקים את השמים ואת הארץ, יא אבער איך בין הונגעריג. ווי מישט ער זיך אריין אינמיטן? אויב בראשית ברא אלוקים את השמים ואת הארץ, איז דאך די גאנצע וועלט היז פראדזשעקט. ווי פארגעסטו וועגן אים? האו קען יו ליוו א לייף, האו קען יו וואלק אן די ערט און פארגעט אבאוט הו קריעטעד איט? סאו פיפל קעים אין יוראפ, דער ווער אדער רעלידזשענס, זיי האבן געמאכט א גאנצן טומל, יו גאנא גאו טו גיהנום, וועסט ברענען אין גיהנום, וואט אר יו דואינג טו געט אוט אוו גיהנום, משוגע געמאכט, ענד עווענטשעלי פיפל סטארט טינקינג, יא נו טאקע, וואס איז מיט גיהנום? ביסט א איד? ביסטו מיטאמאל באזארגט מיט גיהנום? נא, זיי רעדן וועגן גיהנום, און איך וועל נישט רעדן וועגן גיהנום? זיי זאגן אז האבן אן עצה נישט גיין אין גיהנום, דארף דאך אויך האבן אן עצה. וואס מאכסטו נאך די גויים? דאס איז דאס איז טאקסינס האבן זיך אריינגעמישט אין מים חיים. פרשת כי תבוא, קללות און ברכות, סאו דערס א פעימאס סטארי דעט די מיטעלע רבי הערד סאמבאדי האט געליינט די פרשה און גע'חלש'ט. פארוואס? די אלטע רבי פלעגט ליינען אז דער אז דער טאטע האט געליינט האט זיך געהערט ברכות נישט קללות. על פי על פי קבלה על פי חסידות עוורי וואן אוו דאוז טינגס איז א ברכה. עשרה נשים בתנור אחד? יא? הא? תנור אחד, יא. וואס איז די טייטש? עשר נשים איז די טייטש די צען כוחות הנפש דורכגעבאקט מיט אחד. סאו קען עס אויסטייטשן סאו בשעת הא? שכר ועונש איז די פשט דו קענסט קריגן שכר. עוועריבאדי טינקס שכר ועונש מיינט דו'סט קריגן אן עונש. נאו? יום כיפור? אוי יור גאנא געט איט. שכר ועונש. שכר ועונש. ווער זאגט עס דווקא עונש? עס איז דאך א יום הדין. וואס איז די טייטש דין? דין מיענס יור גאנא געט איט? אויב אזוי נישטא קיין דין. לית דין ולית דיין, יור דזשאסט גאנא סאפער, פארטיג. ווער זאגט אז ס'קומט דיר אז ס'קומט דיר אן עונש? אפשר קומט דיר א שכר? אביסל? פיפטי פיפטי? עפעס וואס? נא. יור דזשאסט גאנא סאפער. וואס איז דאס? איי געט איט, איטס א ליטל ביט קריסטיאניטי. איז די מעשה פארקערט? וואס פארקערט? כ'מיין אמאל האט מען מורא געהאט אז מ'גייט אין גיהנום, יעצט איז די פונקט פארקערט, אלע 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 גייען נאר אין גן עדן, דער'ס נאו גיהנום ענימאר. נא. אין 2018 ווי דאנט טאלק אבאוט נא, גיהנום. היינט איז הלוואי גיהנום. קען דאך זיין ערגער. איטס נאט סאו. זאלסט מיר מוחל זיין באט איטס נאט סאו. די מציאות איז אז ס'איז דא א גן עדן, ס'איז דא א גיהנום, מ'דארף מורא האבן פון גיהנום. איטס דזשאסט איטס נאט איטס נאט אין ביי די גויים עווריטינג העז טו בי פאזיטיוו עווריטינג. מ'מאכט נאך די גויים אזוי אויך. אזוי אויך. Both are wrong. איף מיי פאדער מיי גרענדפאדער עוועריבאדי וואס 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 בראט אפ דיס וועי איטס אלל ראנג? טעיק א לוק עט וואט איט וואט איט בראט. איף איט בראט יראת שמים דען איט וואס גוד. איף איט בראט צוקראכנקייט ענד עוועריבאדי וואנטס טו געט אוועי פראם איט עז סון עז פאסיבל טויג עפעס נישט. סאמטינגס ראנג. באט בפרט ביי חסידים. איי טאט מענטשען דיס חסיד. הי וואס א האנדרעט יערס אולד, ער איז אוועק א האנדרעט ענד וואן, ווען הי וואס א האנדרעט יערס אולד הי סעד טו היז פעמילי, כ'האב געהאט א חלום, מ'איז געקומען צו מיר אין מלמעלה, מ'האט געזאגט אז מ'דארף מיר דארטן האבן אלץ א משפיע, האב איך געפרעגט, אלע משפיעים פון אלע דורות נישט גענוג? ס'פעלט משפיעים אין גן עדן? האט מען געזאגט, ווער רעדט וועגן גן עדן? מען דארף דיר א משפיע אין גיהנום! און ער לאכט. אוודאי גייט ער אין, אז מען דארף גיין אין גיהנום, גייט מען אין גיהנום. קאכט זיך אויס. וואס איז גיהנום? יו געט קלינד אפ און דען יו גאו טו גן עדן. ווילסטו אריינגיין אין גן עדן שמוציגערהייט? אוודאי ווען מען קען אנקומען אין הימל ענד נאט ניד גיהנום, וועל איטס פריטי אימפרעסיוו. באט דעי סעי איווען איווען גרויסע גרויסע אידן האבן געדארפט דורכגיין על כל פנים על פתחו של גיהנום. ס'איז א שמעק טאן. די שאלה איז אזוי, איף יור וואריד אבאוט גיהנום, וואטס אימפארטענט טו יו? די אייבערשטער, רצון עליון, אר דעט יו שודנט סאפער? איף די הדגשה איז אן מיי סאפערינג, סאו וואט דאס דעט העוו טו דו וויט אידישקייט? דזשאסט דזשאסט טו מעיק טינגס ווערי קאמפליקעיטעד, סאמבאדי סעד, איינער זאגט איך האב זיך פארזינדיגט, די אייבערשטער וועט מיר שיקן אין גיהנום, דעטס וואט הי סעד, די אייבערשטער וועט מיר שיקן אין גיהנום, און דזשאסט דעט ווארד שיקן, איי נעווער הערד דעט ביפאר, די אייבערשטער האט דיר געשיקט. די אייבערשטער סעד איך וועל בלייבן דא, דו גיי אין גיהנום. און ווער איז די אייבערשטער? נישט אין גיהנום. די אייבערשטער איז נאט אין גיהנום? הי ליווס אין א דיפרענט נעיבערהוד? וואס הייסט שיקן? שיקן איז דער פשט גאו גאו אוועי פראם מי, איך וועל בלייבן דא, דו גיי דארטן. וואס הייסט דארטן? ביים אייבערשטן איז נישטא קיין דארטן. איף יו גאו טו גיהנום, די אייבערשטער גאוס וויט יו. דעטס וויי יו שודנט גאו. וואס שלעפסטו דעם אייבערשטן אהין? יו גאטע פיינד א וועי אין עווערי אין עווריטינג ווי איז דאס נוגע דעם אייבערשטן, נישט מיר. איט מאסט בי אבאוט די אייבערשטער, ס'איז דאך תורה, ס'איז דאך אידישקייט. איטס נאט א סעלף העלפ פראגרעם. ענד ווען יו עסק ווי איז דאס נוגע דעם אייבערשטן, יו וואונט ניד א סעלף העלפ פראגרעם, קאוז יור גאנא בי העלטי. באט עס סון עס יו סטארט טינקינג וואס קען איך עפעס געפינען אן עצה איי דאנט וואנט טו גאו טו גיהנום, דו ביסט שוין אין גיהנום, יור אלרעדי דער, יור סאפערינג אלרעדי, האסט זיך אליין געשיקט. מאך נישט קיין אייגענעם גיהנום. איף די אייבערשטער דיסיידס יו העוו טו גאו טו גיהנום וועסטו גיין. נאובאדי דייד פראם דעט. ס'זאל זיין א פרייליכע ראש השנה, א פרייליכע חתימה וחתימה טובה. און ס'זאל זיין א פרייליכע יום כיפור, און ס'זאל א הכנה צו די פרייליכקייט פון שמחת תורה. א איד דארף זיין בשמחה, באטאם ליין, נאו עקסעפשאנס. און אויב מ'דארף אמאל לאזן א טרער, זאל עס זיין א טרער פון שמחה. מ'קען וויינען פון שמחה, וואס דארף מען וויינען פון צער? פאראנען. זוך זיך נישט. איף איט העפענס איט העפענס. אה? איטס א גוד קוועסטשען. איטס א ווערי אימפארטענט קוועסטשען. איף דו ביסט צובראכן וועגן זיך, יור דזשאסט געטינג ווארס. אויב דו ביסט צובראכן ווייל די שכינה איז בגלותא, דען יור א נייס גיי. פארוואס זאל דיר שטערן? איטס א גוד קוועסטשען. פארוואס זאל מיר שטערן וואס שטערט דיר? איי גאט מיי פראבלעמס, די אייבערשטער העז היז פראבלעמס, לעט הים טעיק קעיר אוו הימסעלף, אייל טעיק, נא. א אידישע הארץ דאזענט ווארק דעט וועי. אוודאי נוגע צו דער אייבערשטער איז צופרידן. די פראבלעם איז מען טראכט נישט וועגן דעם אייבערשטן. אמאל דערמאנט מען דעם אייבערשטן, איטס עפעס לייק עפעס א. א מעמארי פון אמאל. די אייבערשטער איז נאט ריעל אין אר לייף, ובמילא ווי ביקאם ריעל, און איף יו ביקאם ריעל דען יור גאנא בי דיפרעסד. דיס איז וואטס העפענינג טו אר ווארלד, איטס א ריעליטי. איף יו טינק אבאוט יור סעלף, איף יו ווארי אבאוט יור סעלף, איף יו לאוו יור סעלף, יור דיפרעסד. גיב א קוק, לוק וואטס העפענינג אין די ווארלד, עווריבאדי איז דיוואוטעד טו מעיקינג דעמסעלווס ריטש ענד העפי ענד העלטי, דעי דזשאג ענד דעי איט העלטי פוד. איי וואס רידינג א אידישע מעגעזין פול אוו עדווייס וויט העלט, מען ווארפט אריין אזוי דעם אייבערשטן, יו נאו, די אייבערשטער וואנטס אס טו בי העלטי, ענד די רעסט אוו די מעגעזין איז איט דיס, דאונט איט דעט, טריי דיס, גאו העיר, גאו דער. א האול מעגעזין, 60 פעידזשעס. הואעווער ריעדס דעט מעגעזין איז דיפרעסד, גערענטיד. ענד איף יו ווערנט דיפרעסד ביפאר יו רעד איט, ביי די טיים יו פיניש. איי טינק איי העוו דייעביטיס. וויי? די ארטיקל סעד דעט איף יו העוו עפעס א פרישטשיק איטס א סיין אוו דייעביטיס. איטס מיאוס. אזויפיל ליגן אין זיך? די רמב"ם העז הלכות דעות האו טו בי העלטי. נו וויפיל איז שוין דארטן? סיקס פעידזשעס? נאט א האול מעגעזין? דאזענט וואנט טו דיפרעס יו. איטס נאט העלטי. ס'טויג נישט. עבדו את השם איז בשמחה. איף יור נאט עבדו את השם, גוד לאק. סאו דעטס וואי אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, וואי? איף איטס על מנת לקבל פרס, יור נאט א העפי עבד. ענד איף יור נאט א העפי עבד, קיינער וויל דיר נישט. יור מעיקינג עוועריבאדי מיזערעבל. אקעי, וואן פיינעל thought. די משנה איז עפעס אזא גאנצע אריכות. אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, אלא לעבדים שהם חברים שלא על, דזשאסט סעי דאונט דו מצוות פאר די שכר. וואס איז די גאנצע אריכות? די פשוט'ע פשט, איף די משנה וואלט געזאגט. דאונט דו מצוות פאר די שכר. נאר פארוואס? נאר פארוואס? עס לייגט זיך נישט אין שכל. איך זאל נישט טון די מצוה צוליב'ן שכר, נאר פארוואס? ווייל מ'האט געהייסן. ווער האט געהייסן? די משנה העז טו סעי, אויב דו וועסט טון א מצוה שלא על מנת לקבל פרס, דארפסט דאך האבן אויף דעם א משל. ווען ווען ס'פאראנען א שמש און ס'פאראנען א רב און מ'קען משמש זיין דעם רב, איז וואס דארפסטו נאך א שכר אויך? ביסט דאך משמש דעם רב. דעטס וויי יו שוד דו א מצוה וויטאוט א שכר, וואס דארפסטו שכר אז דו קענסט משמש זיין א רב? וואס הייסט משמש זיין דעם רב? דו סאמטינג דעט די רב דארף פון דיר האבן. סאו איף אויב ער דארף פון דיר עפעס, איז דאך עס די גרעסטע שכר. וואס דארפסטו נאך שכר? איף די אייבערשטער איז ענגרי עט יו, דארפסטו זיין צופרידן. די אייבערשטער איז פון דיר צופרידן, דארפסטו נאך האבן שכר אויך? וואס מיינט די אייבערשטער דארף מצוות פון אונז? די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט פאר א כוונה, יא? נו, איף יו קען פולפיל די כוונה פאר וויטש די אייבערשטער קריעטעד די ווארלד, דארפסטו נאך האבן א שכר אויך? וואי? הא? אבער זיין כעס איז דאך א ברכה. ליסן, איף יו בעליוו אז ער קען זיין ביי דיר אויף דיר אין כעס, מיינט דאך עס אז ער קען פון דיר האבן נחת אויך. קען דאך נישט זיין נאר כעס. דעם אייבערשטן איז קיין זאך נישט נוגע, ער דארף דיר נישט האבן, אבער כעס, אוי ער ווערט, וואס איז דאס? נאר כעס? נאר שטראפן? היז סאו ביזי מיט די שטראפן, הי העז נאו טיים פאר די שכר. וואס מאכט מען פון, אקעי וואן מאר. וואן מאר שטיקל אפיקורסות. א חילול השם איז דאך שרעקליך, יא? חילול השם איז דאך די ערגסטע זאך. וואס א גרעסערע חילול השם דען טו סעי אז די אייבערשטער איז מיט אונז ברוגז און גייט אונז שטראפן? סעי איט טו א נאן דזשו, טו א גוי. איך גיי פאסטן יום כיפור אז די אייבערשטער זאל מיר מוחל זיין, הי שודנט בי ענגרי, און זאל מיר נישט שטראפן, הי שודנט קיל מי. ביי עני נארמאל יומען ביאינג שטעלט זיך גלייך א גרויסע שאלה. די אייבערשטער האט באשאפן דעם יצר הרע. די אייבערשטער האט באשאפן עבירות. די אייבערשטער האט באשאפן גלות, די אייבערשטער האט דיר געשיקט אין גלות 2000 יאר וויט די לאטס און די סאפערינג און די מיזערי און די 2000 יערס. ווען האט די אייבערשטער מיט אונז גערעדט? הר סיני. ווען וואס דעט? 3000 יערס. 3000 יערס. 2000 יערס גלות צרות אן אן עק, און ער איז אויף דיר ברוגז ווייל דו האסט זיך פארזינדיגט? סאטש א חילול השם! וואט אר יו סעיאינג אבאוט די אייבערשטער? ענד דען יו סעי נא, שכר ועונש. אויב שכר ועונש, קומט יעדן אידן נאר שכר. האסט עפעס געהערט פון דעם אייבערשטן? ער האט מיט דיר גערעדט? אוודאי דא בחירה. ביי א נארמאלן מענטשן אויב איך האב בחירה פארגעס איך וועגן דעם אייבערשטן און דעטס איט. אז ער רעדט נישט מיט מיר. הי העזענט קאלד יו אין 3000 יערס. נאט איווען אן די סעלפאון. אין 2000 יערס האט ער געמאכט צרות אנבעליוועבל. און ער איז אויף דיר ברוגז ווייל דו האסט פארגעסן בענטשן? הא? יא? ניין ניין, כ'רעד פארקערט. נאך די 2000 יאר פון ליידן און פון ווען דו מאכסט א ברכה איז נישט נאר נחת, ס'איז ממש א מופת. נאך 2000 יאר, דו געדענקסט אפילו ווי מ'מאכט א ברכה? ענד איטס אימפארטענט טו יו? דאס איז דאך ממש, עס איז א פלא גרעסער ווי קריעת ים סוף. א מענטש טוט א עבירה קעגן רצון העליון. הא? א מענטש טוט א זאך אקעגן רצון העליון איז אקעגן רצון העליון. אקעגן רצון העליון. יא. יא. סאו ליסען טו דעט מירעקל. מען האט נישט געהערט פונעם אייבערשטן, מען זעט נישט דעם אייבערשטן, ענד יור וואריד אז דו ווילסט נישט טון נגד רצון עליון? ביסט דאך ממש גרעסער ווי א צדיק. אויב א מענטש טוט א עבירה איז עס אקעגן רצון העליון. הא? אויב א מענטש טוט א זאך אקעגן רצון העליון איז ער אגעינסט רצון העליון. נו, און וואס איז שכר ועונש? שכר ועונש איז דער פשט, דער אייבערשטער נעמט אין באטראכט דעם מצב, צו ס'איז געווען בשוגג, צו ס'איז געווען אן אונס, צו ס'איז געווען ברצון, צו ס'איז געווען בדעה, נישט בדעה. וואס איז סתם געזינדיגט? פאניש. דיפענדינג, יא. סאו עפטער 2000 יערס וואס מ'לאזט נישט לעבן, און מ'לאזט נישט לערנען, און מ'זעט נישט קיין בית המקדש, און מ'זעט נישט קיין נביא, דאס איז מזיד? אז א איד היינט זינדיגט איז עס א מזיד? ער הייבט דאך שוין צו וויסן פון זיין חיות. סאמבאדי סעד טו מי, א שטיקל מתנגד, הי סעד, וואט יו דו מעיקס טינגס מאטש ווארס. סאו וואס וואס? יו גאו ענד טעל פיפל אז מען דארף לייגן תפילין, ענד דען איף הי דאזענט פוט איט אן איז ער א מזיד. פריער איז ער געווען א שוגג. הא? מוטב שיהיה שוגג. איז ערשטנס אן עם הארצות. מוטב שיהיה שוגג גייט נאר אויף א איסור דרבנן. אויף א דאורייתא גייט עס נישט אן. באט ביסיידס דעט. איך האב אים געזאגט אז מ'דארף לייגן. אה, ער איז א מזיד. וואס איז ער א מזיד? וואס ווייס ער? אז איך האב געזאגט. דערפאר איז ער א מזיד? יו טעל סאמבאדי, יו נאו, יור נאט אלאוד טו דרייוו אן שבת. אה, ער איז א מזיד. קאם אן. הי דאזענט נאו וואט מ'טאר נישט מיענס. איי סעד, די אייבערשטער וויל נישט. ווער וויל נישט? וואס הייסט ער וויל נישט? וויפיל וויל ער נישט? איך וויל יא. האו מאטש דאז הי נאט וואנט קאמפעירד טו האו מאטש איי דו וואנט? איי וואס שבת אין צפת, איים קראסינג די סטריט, דער אר נאו קארס, שבת, וואן קאר פולס אפ, דער גיי פולס אפ, ראולס דאון די ווינדאו, ענד הי סעיז, דו יו נאו ווער די ראביי קארו איז בעריד? איי סעד, הי דאזענט סי וויזיטערס אן שבת. אוו אלל די פיפל, הי וואנטס טו דרייוו אן שבת טו הום? טו די שולחן ערוך. ער איז א מזיד? ער איז א מזיד? סאמבאדי סעד טו מי עפעס אזוי אינמיטן א פאבליק א דינער, דיס וואמען קאמס אווער טו מי ענד שי סעיז, רבי! מיי סאן איז מעריאינג א שיקסע, טאלק טו הים! ענד היז סטענדינג רייט דער. כ'קוק אים אן, יא, יור מעריאינג א נאן דזשו? יא. עפעס אזוי מעטער אוו פעקט, עפעס אזוי, נאט איווען אשעימד, גארנישט. סאו איי סעד, סאו יור גאנא בי די דזשו אין די פעמילי? יא. סאו איף דעי העוו קוועסטשענס אבאוט אידישקייט, יו וויל עקספלעין איט. יא. איי סעד, דו יו נאו ענאף טו בי עיבל טו ענסער דעיר קוועסטשענס? הער הער. הי סעיז, וואט דו יו ניד טו נאו? איי סעד, וואט דו יו ניד טו נאו? פייוו בוקס אוו מאזעס, 24 בוקס אוו נביאים, 60 גמרות, ענד א מיליאן הלכות. הי סעיז, אה. איי סעד, יו נאו וואט וואוד בי א גוד איידיע? ביפאר יו געט מעריד, גאו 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 אףף טו א ישיבה פאר טו מאנטס, טרי מאנטס, לערן א ליטל ביט סאו דעט ווען יו ווען יור נאן דזשואיש פעמילי וויל עסק יו קוועסטשענס יו וויל בי עיבל טו ענסער לייק א מענטש. הי סעיז דעטס א גוד איידיע. דו הערסט? נאו טעל מי דעט דיס גיי איז א מזיד. ער הייבט נישט אן צו נאטינג נאטינג נאטינג. אנאדער גיי איז אין מינעסאטע. אנאדער גיי טעלס מי אז הי איז טינקינג אוו ביקאמינג א קריסטשען. איי סעד וויי? הי סעיז דעי העוו סאטש אמעיזינג בוקס. איי סעד למשל? הי סעיז די סאלמס, אייזעע, איטס אמעיזינג. דעי גוד בוקס. סאו אקעי, מ'רעדט שוין נישט וועגן תינוק שנשבה, יו נאו, אקעי, אפגערעדט. אפילו א איד וואס זיצט און לערנט כל ימיו, הי נאוס וואט קדושה מיענס, הי נאוס וואט טומאה מיענס, הי נאוס וואט גיהנום מיענס, הייבט נישט אן צו וויסן. איי העד א גיי קעים אוט אוו ראשע, אן עיטיאיסט, יא, א קאמוניסט, ער גלייבט נישט אין קיין זאך נישט, טעלס מי א מעשה, הי וואס, הי וואס, הי וואס אין א קלעם, האט נישט געוואוסט וואס וואס זאל ער טון, היז בעסט פרענד סאדענלי גאט ווערי סיק, אויך א רוסישע פראם די קאמיוניסטס, גלייבט נישט אין קיין זאך, הי גאט ווערי סיק, ענד היז פרענד סעד טו הים, קען יו קען יו פרעי פאר מי? נאו הי העד א פראבלעם, וואס זאל ער טון? ער גלייבט דאך נישט אין קיין זאך, סאו וואס? ער זאל דאווענען? בעטן וועמען? אבער היז פרענד איז דייאינג און בעט זיך פליז זאג פאר מיר א תפילה, הי דידנט נאו וואט טו דו, סאו הי סעיז איי ווענט טו מיי אפארטמענט, איי גאט דאון אן מיי ניס ענד איי סעד איף דער איז אן אייבישטער, איף יור ליסענינג פליז העלפ. איי סעד וואן סעקאנד, יו גאט דאון אן יור ניס? ווי האסטו דאס געהערט? ווי האסטו דאס געלערנט? הו סעז יו דאווען אן יור ניס? פראם פראם נאן דזשואיש? דאס ווייס ער יא. האו יו דאווען לייק א איד? נעווער הערד. סאו אים קומט א שטראף? ווער איז שולדיג? ער איז שולדיג? הי קריעטעד קאמיוניזם. פאראן א חסידישע טייטש, אפשר דארף מען עס נישט מפרסם זיין, באט דער אייבערשטער איז נושא עוון. וואט דאס דעט מין? וואט דאס איט מין? וואס איז די טייטש? הא? וואס הייסט עס? הי קען הענדל איט. יא. ער קען פארליידן. נושא עוון איז די טייטש. ער נעמט אויף זיך די עבירה. איטס היז פאלט. ג' דברים הקדוש ברוך הוא מתחרט עליהם בכל יום. גלות, יצר הרע. און וואס טייטשט נושא עוון? ער איז שולדיג. הי בלעימס הימסעלף. דעטס וויי ער איז דיר מוחל. ווייל ער איז נושא עוון. געהערט איינער א סורווייווער אפטער די מלחמה האט זיך געשטעלט דאווענען, ער האט געדאווענט ווארט ביי ווארט, אשמנו בגדנו, מיר זענען נאך שולדיג אויך. אין מחילה איז פאראנען צוויי אופנים, און מען בעט ביידע אופנים יום כיפור. איין אופן סליחה איז דער פשט איז כי אתה רב הסליחות, רב לסלוח, דרכך אלוקינו, דאס הייסט זיי אונז מוחל ווייל דו ביסט אזא מלך אזא וואס איז מוחל. פאראן אינגאנצן אן אנדער סארט מחילה, סלחתי כדבריך. די אייבערשטער סעז סלחתי כדבריך. וואס דער חילוק? פאראן אמאל סאמבאדי דאז סאמטינג איז דיר מבייש אדער מאכט דיר אן צרות און ווילסט פון אים נישט וויסן, ווילסט פון אים נישט וויסן מער, לאז מיר אפ, טראג זיך אפ, געט אוט אוו מיי לייף. הי קאמס און בעט מחילה, ביסטו אים מוחל. אבער אבער איי דאנט וואנט טו סי יו אגעין. כ'בין דיר מוחל, גיי געזונטערהייט. פאראן אמאל סאמבאדי דאז סאמטינג טו יו, און דו ווילסט פון דו ווילסט פון אים מער נישט וויסן, ווילסט פון אים נישט הערן, באט הי קאמס ענד הי בעט מחילה, און זיין בקשה, זיינע דברים רירן דיר אן. עפעס עפעס ער איז ער איז מעורר ביי דיר די סליחה. יו טאט יו ווער פינישד וויט הים, יו דאנט וואנט הים אין יור לייף ענימאר, אבער בשעת ער האט געבעטן מחילה, יע, דו ווילסט, דו ווילסט יע הי שוד בי אין יור לייף. אין אדער ווארדס, יו קען בי מוחל סאמבאדי און מיט דעם ענדיגט זיך, אר יור מוחל סאמבאדי און ס'ווערט נאך בעסער ווי פריער. סלחתי כדבריך דער טייטש, ביסט טאקע אנגעזינדיגט, באט אז דו ווילסט האבן סליחה, דאס רירט מיר אן. א איד וויל זיין א בעסערער איד, א איד וויל תשובה טון, א איד וויל ווערן נענטער, דאס איז ביים אייבערשטן די גרעסטע זאך, בפרט היינט. אין די מצב דעט ווי אר אין טודעי, א איד וואס וויל זיין א איד, איז דאס די גרעסטע, די גרעסטע פלא אין די וועלט. וואס ווילסטו זיין א איד? וואס איז דיר נוגע? און דאס נשמה קען מען נישט, קען מען נישט אפשוואכן. יא יא יא. סאו וואן מאר סטארי. איי העוו א בראדער אין לאו אין אסטרעליע, און ער האט זיך אונטערגענומען טו וויזיט טעסמעניע, איטס אן איילענד ניר אסטרעליע, דארט איז נישט געווען קיין שליח, מען האט נישט געוואוסט צו דארטן פאראנען אידן צו נישט, הי ווענט טו וויזיט זען אפשר געטראפן א איד, פרעגט ער אים אר דער אדער דזשוס העיר? נא. ער האט געזוכט, געפונען נאך א איד, פרעגט ער דעם צווייטן איד איז דער עניבאדי עלס דזשואיש העיר? נא. איים די אנלי וואן. זאגט ער אים גראדע דער איז אנאדער דזשו. אזוי צוביסעלעך הי פאונד פארטי פעמיליס. איינער האט נישט געוואוסט פון צווייטן. וויי? קאוז דעיר אלל פראם יוראפ, מאוסטלי פראם פוילן, ענד דעי ווענט טו טעסמעניע עפטער די מלחמה טו דיסעפיער. דעי נעווער טאלד עניבאדי דעיר דזשואיש, מען האט זיך געפירט ווי אלע פירן זיך דארטן, דעי ווער סאו אפרעיד אז אויב מען זאל וויסן אז ער איז א איד וועט מען אים קומען הרג'נען, סאו דעי דיסעפיערד וואן עפטער די אדער, מילא איינער האט נישט געוויסט פון צווייטן. הי אלסא פאונד דעט ס'איז געווען עפעס אן אמאליגע שול, א בילדינג, ער האט צוגעקויפט, מחדש געווען, 200 דזשוס קעים טו די חנוכת הבית, און איינער האט נישט געוויסט פון צווייטן. עפטער דעט הי גאט א פאון קאל, א דזשו קאלס הים אפ און סעיז, ראביי יו העוו טו קאם טו פיינד עפעס א סעלושען ביקאוז א דזשו איז גאוינג טו מערי א נאן דזשו, יו העוו טו סטאפ איט, איטס אן אינטער מערידזש. איט טורנס אוט די דזשו וואנטס טו מערי היז דאטער ענד היז דאטער איז נאט דזשואיש ווייל ער האט חתונה געהאט מיט א גויה, סאו היז סעיאינג מען מוז עפעס טוהן. א דזשו איז גאנא מערי א נאן דזשו, הו איז די נאן דזשו? מיין טאכטער. א קער געטון, הי וואנטעד טו דיסעפיר, הי ווענט לכתחילה טו טעסמעניע טו דיסעפיר, און האט חתונה געהאט מיט א נישט קיין איד, קאוז הי וואנטעד טו דיסעפיר, און ביז נעכטן האט ער דאך געוואלט אז זיין טאכטער זאל חתונה האבן, נאו אלל אוו א סאדען האט זיך ערוועקט די נשמה ביי אים, וואס הייסט? א איד גייט חתונה האבן מיט א גוי? יו העוו טו סטאפ איט. נו, ווער איז שולדיג דעט דיס גיי דיסאפיערד אין טעסמעניע? ווער איז שולדיג? קיין מזיד איז ער זיכער נישט. קיין שוגג מסתמא אויך נישט. ס'איז אן אונס. אוודאי. אוודאי האט אליין. אבער אים קומט נישט קיין. א מענטש האט א מענטש האט בחירה אבער אמאל איז ער אן אונס. נא? קען נישט זיין אן אונס. נא, אויף א שוגג האט מען טאקע נישט קיין בחירה. איף יו נאו וואט יור דואינג, ויודע את רבונו ומכוון למרוד בו, אט דאס הייסט בחירה. אויב ער איז נישט יודע את רבונו, איז עס נישט קיין מזיד. אה? היינט? יא, יא. היינט, יו נאו, ווען יו סעי כי לכל העם בשגגה, ס'איז נישט קיין, ס'איז אמת, כל העם בשגגה. יו סאונד לייק א אייניקל אוו די בארדיטשובער. כ'בין אן אייניקל פון בעל שם טוב, טויג נישט? נאר אמאל האט מען טאקע געדארפט האבן עפעס א פירוש, עפעס א וואס הייסט כל העם בשגגה? היינט דארף מען נישט קיין מפרשים אויף דעם. יו נאו, וואט איז קידושין על פי טעות? ווען דו וואלסט געוואוסט וואלסטו נישט חתונה געהאט, במילא איז עס נישט קיין קידושין. יא? ווען א איד היינט וואלט געזען דעם גן עדן וואלט ער געזינדיגט? ווען א איד היינט וואלט געזען א בית המקדש וואלט ער געזינדיגט? דעט וואס א מזיד. אויף דעם אפשר אפשר דארף מען האבן עפעס עטליעסט א א שעפסל א קרבן עפעס. טודעי מיר זענען דאך די קרבן. נא נא דיס איז א סיריעס ביזנעס. איף דער ריעלי איז שכר ועונש. ווער איז נישט צוקלאפט? וואט אר יו סעינג? פון וואנען שטאמען מיר? פון יוראפ, איא? ביסט צוקלאפט? אהא. יא יא. א גאלדענע מדינה. ליסען, איף דעטס טרו, דען יו בעטער בי קערפול. נאו, יו העוו טו בי קערפול נאט טו בי א שוגג, באט איף יור שור יור א מזיד, דאס איז ריעלי סיריעס ביזנעס. יא. געווען עפעס א, דאכט זיך דער בלוזשעווער, פריערדיגע אין יוראפ, האט עפעס א זאג געטאן אמאל, דער אייבערשטער איז דאך יודע עתידות, יא, יודע הכל, סאו דער אייבערשטער ווייס אלץ, אבער גלויב מיר, ער האט זיך נישט גערעכט אז אידן זאלן זיין אזוי גוט. נאך אלע צרות, נאך די גאנצע ליידן, נאך די גאנצע דאס. אילו נגדינו לחנניה מישאל ועזריה, היו פורחין לצלם. אזוי זאגט די גמרא. חנניה מישאל ועזריה. מסירת נפש יא. אבער אילו נגדינו? אויב ליידן, צרות, וואלטן זיי נישט אויסגעהאלטן. און וואס איז מיטן איד היינט? נגדינו און לא פרחו לצלם. אין ספעין איז היינט אויב מען וויל קען מען אריין גיין אין די אפיסעס אוו די אינקוויזישאן, איטס א מיוזיעם, זיי האבן געהאלטן רעקארדס אוו עווערי וויקטעם, ממש לייק די נאציס, קענסטו דארטן אריין גיין און געפינען דיין משפחה און זען וואס איז געשען, וואס מען האט געטון, עווערי דיטעיל איז אנגעשריבן, אזעלכע לאנגע בלעטער אזעלכע, וויט אלל די דיטעילס, איין קאלום, איין חשבון וואס מען האט געהאלטן איז וועדער ער האט יע געזאגט צו נישט געזאגט. וואס איז דאס? בשעת מען האט פארברענט דעם איד האט מען אים צוגעבינדן צו א פאוסט. וואן אוו די ראופס וואס מען האט אים צוגעבינדן איז געווען ארום דעם האלז. דעט ראופ וואס קאנעקטעד אין די בעק אוו די פאוסט וויט א סטיק, א לאנגן שטעקן. אז מען זאל געבן א דריי מיטן שטעקן, איט וויל ברעיק די פערסאנס נעק און ער שטארבט אינסטענטלי. איידער מען האט אנגעצינדן דעם פייער אים פארברענען, איז דער גלח צוגעגאנגען און האט שטילערהייט אים געזאגט, איך ווייס אז דו גלויבסט נישט, גייסט סיי ווי שטארבן, קיינער וועט נישט הערן, און איך ווייס אז דו מיינסט עס נישט, זאג! זאג אז דו גלויבסט! וועל איך מאכן מיטן שטעקן א דריי טאן, וועסטו שטארבן גלייך אויפן, אז נישט וועסטו פארברענט ווערן סלאולי, פעינפולי. האט מען געהאלטן א חשבון וויפיל ווער האט יע געזאגט און ווער האט נישט געזאגט. מען קען טעיק איט דאון די ליסט, יו גאו דאון די פעידזשעס, הונדערטער הונדערטער, אווער 70% דיד נאט סעי. וואס איז דאס? דאס איז נישט פון די יהרג ואל יעבור, ס'איז נישט קיין עבודה זרה. דער גלח סעז, איי נאו יו דאונט מין איט, דזשאסט סעי איט. ס'איז נישט עבודה זרה. דער'ס נאו איסור. נאו איסור וואטסאועווער, און פארקערט, פיקוח נפש, וחי בהם. דידנט סעי. דיס איז מאטש גרעיטער דען חנניה מישאל ועזריה. ווי וואנטעד טו סעי תהילים שבת מברכים אין מינעסאטע פארטי יערס אגאו, געווען כמה פאר אידן, ווי וואנטעד טו העוו א מנין, סאו איי ווענט אווער טו א איד וואס ער איז פון פוילן, אדורך געגאנגען די מלחמה, פארלארן די משפחה, גאט רימעריד, אבער ער איז געווען א לעבעדיגער, סאו איי סעד טו הים, מעיבי יול קאם טו סעי תהילים אויף אידיש, ער האט גערעדט נאר אידיש, הי סעז, איינמאל א חודש? איי סעד, יא יא איינמאל, פארוואס נאר איינמאל? איי סעד, מאך מיר נישט קיין נייע מנהגים, אוער מנהג איז טו סעי, ווילסט קומען צו נישט? הי סעז, ניין, מיין ברודער און איך, מיר זאגן דעם גאנצן תהילים אלע שבת, יעדן שבת. סאו איי וואס א ליטל סורפרייזד, זאגט ער, אייל טעל יו די סטארי וואס איז געשען, מיר זענען געווען אין לאגער, די רוסן זענען געקומען און געעפנט דעם לאגער, געעפנט די טירן און געזאגט גאו האום, מיר זענען געשטאנען דארטן אינגאנצן פארלארן, וואס האום? דערס נאו האום, די שטעטל דאזענט עקזיסט ענימאר, די משפחה נישטא, ווי זאל איך גיין? יו הער דיס? דעי ווער עפרעיד טו ליעוו די קאנסענטרעישאן קעמפ. זיי האבן נישט ווי צו גיין. מיטאמאל איז געקומען עפעס א גויע, א פוילישע, מיט א גרויסן, מיט א גרויסע בעסקעט, און האט זיי געגעבן פרישע ברויט. שטייענדיג דארטן טרי יערס דעי ווער דער אין די קאנסענטרעישאן קעמפ, שטייענדיג דארטן האבן זיי געגעבן א תקיעת כף אז פאר דעם חסד וואס דער אייבערשטער האט זיי יעצט געוויזן וועלן זיי זאגן דעם גאנצן תהלים יעדן שבת. יו אנדערסטענד סאמטינג לייק דיס? טרי יערס אין א קאנסענטרעישאן קעמפ און די חסד וואס דער אייבערשטער האט מיט זיי געטון דעי קענט געט אווער איט. דאס איז גרעסער ווי חנניה מישאל ועזריה. גראדע דעי נעווער ווענט טו ישיבה ביפאר די בעל שם טוב, ליסן ליסן טו וואטס גאוינג אן, ביפאר די בעל שם טוב וואלט מען זיי נישט גערעכנט פאר א מנין, זיי וואלטן נישט געקענט דאווענען צוזאמען מיט די תלמידי חכמים, זיי וואלטן געדארפט דאווענען ביי די שוסטער. ס'האט נישט געפאסט דאווענען מיט זיי. דו הערסט? מ'שעמט זיך דאווענען מיט זיי ווייל זיי זענען נישט קיין תלמידי חכמים. און דאס איז דער בעל שם טוב אזוי מלחמה געהאט, איבערגעקערט וועלטן. שעמסט זיך דאווענען מיט אזא איד? גרעסער ווי חנניה מישאל ועזריה. סאו דאז איט גיוו די אייבערשטער נחת? נישט נאר נחת, ס'איז הפלא ופלא. און אויף אזא איד ווערט מען ברוגז? טאקע טאקע צוליב שכר ועונש. אזא איד קומט נאר שכר, וואס פאר אן עונש? אקעי, וואן פיינעל thought, דיס איז ריעלי די פיינעל thought, יא? וואס די מעשה מיט רבי אליעזר בן דורדיא? פארשטייט די מעשה? איינער האט מיר געפרעגט אזא לקנטר. וואט אר דיס סטאריס, די בעל שם טוב עפעס א בחור א אינגל קעים אינטו יום כיפור און געמאכט ווי א טשיקן און קוקעריקו און דאס האט דאס האט געעפענט די הימל, פאר א באבע מעשיות וואס וואס פאר נארישע. ס'איז נישט אויסגעהאלטן, נישט על פי דין, ס'איז נישט. סא איי סעד טו הים, און די מעשה מיט רבי אלעזר בן דורדיא פארשטייסטו יא? געזינדיגט דעם גאנצן לעבן, געוויינט און געשטארבן, מיטאמאל איז ער ר' אלעזר. וואס פאר א מעשה איז דאס? א בעל עבירה כל ימיו, און אין הימל האט מען געזאגט אז דאס איז ר' אלעזר. קאם אן, דריי נישט קיין קאפ. דעטס לייק לייק די קוקוריקו. ער האט געזאגט קוקוריקו, ער איז א גאנצער צדיק. נו טאקע, וואטס די פשט? יש קונה עולמו, ער גייט גלייך אין גן עדן. פון וואס? פון זינדיגן א גאנצן לעבן? אה, ער האט געוויינט. דעטס איט? גייט ער אין גן עדן? וואס אז מ'איז נישט מקיים מצוות עשה איז מעוות שלא יוכל לתקן. ער האט קיינמאל נישט געטון קיין מצוה, מיט וואס גייט ער אין גן עדן? ווייל ער האט שטארק געוויינט? נו, דערפאר. תשובה, הא? געוויסע ספרים ברענגען טאקע נישט די מעשה פון די חסידישע ספרים ברענגען עס. יא. יא יא יא. דעיר עפרעיד אוו דעט, עפעס עפעס איטס גיווינג די ראנג מעסעדזש. זינדיג וויפיל דו ווילסט און עט די ענד וויין וועסטו גיין גלייך אין גן עדן. יא. נישט פשוט. אקעי. אבער אפילו אפילו נישט יא ער געשטארבן. יא יא. נאט פשוט. אבער. נאט סאו איזי יו מין. אבער פון דעסטוועגן. א גרויסע תשובה. שטארק חרטה געהאט. אבער ס'איז אן מצוות. ס'איז אן מצוות. גן עדן איז א שכר פאר תורה פאר מצוות. דזשאסט סתם א נארישע שאלה, ווען הי גאט טו גן עדן דיד הי פיל א ליטל אנקאמפארטעבל? ער קוקט זיך ארום, צדיקים, איידעלע נשמות, דיד הי פיל א ליטל ביט לייק וואס בין איך דא אריינגעקראכן? מיט די, איך האב מיט די אינוויטעישאן. ער קומען מיט די אינוויטעישאן מ'האט אים נישט אריינגעלאזט. ניין. א אמת'ע תשובה ברענגט די אלע אורות וואס די מצוה וואלט געבראכט. דאס הייסט די איידלקייט וואס די מצוה וואלט אים געגעבן האט ער עס געקראגן דורך די תשובה. געהערט א שיעור אז איינער פון דא שטייט פון אריזל אז ער האט באקומען אלע מצוות פון יוחנן כהן גדול וואס איז טוהן אלע מצוות נאכן געווארן א צדוקי האט מען אים געגעבן אלע די מצוות אזוי שטייט פון אריזל האב איך געהערט פון א שיעור סאו אויב אזוי טאקע הי דידנט נאו וואט טו דו אין גן עדן טיל דעי געיוו הים דעט פעקעדזש הי טאקע יא לאסט איט. סאו הי גאט הי גאט איט נאט פרום סאמבאדי עלס. די תשובה איטסעלף האט געבראכט אלע אורות אלע איידלקייטן וואס די מצוה וואלט געבראכט. אויב אזוי איז וואס הייסט מעוות לא יוכל לתקן? קען ער דאך יא מתקן זיין. הער. דורך זיין תשובה האט ער האט ער איז ביי אים צוגעקומען אלע אורות, די גאנצע געטליכקייט וואס די מצוה וואלט אים געגעבן, אבער די מצוה האט ער נישט געטון. ער האט טאקע קריגן שכר כאילו ער האט געטון די מצוה, אבער די מצוה האט ער נישט, און במילא ר' אלעזר אלע גוטע זאכן, ס'איז נישט קיין סדר, מ'דארף, מ'דארף, דאס הייסט אזוי, דורך זיין תשובה האט ער מתקן זיין, האט ער מתקן געווען וואס ביי אים האט געפעלט, אבער ביים אייבערשטן האט געפעלט זיין מצוה. און דאס קען מען נישט מתקן זיין. גראדע יו מענטשענד ר' יוחנן כהן גדול, על פי די אריזל סעז דעט ר' אלעזר בן דורדיא וואס א גלגול אוו די כהן גדול. די כהן גדול איז געווען א צדיק כל ימיו און סוף ימיו איז ער געווארן, און ער איז געווען א רשע כל ימיו. און סוף ימיו איז ער געווארן א צדיק. אבער ס'פארט געווען א איד וואס האט נישט געפירט זיך ווי מ'דארף כל ימיו. דערציילט ער א מעשה אז ס'איז עפעס א איד איז געקומען צום אלטן רעבן, קיינער האט נישט געוואוסט ווער ער איז, ער איז געזעסן און געלערנט און עפעס אוועק, געזעסן 2 יאר און ער איז אוועק א יונגערמאן, און נאר די רבי סעד אז דאס איז געווען רבי אלעזר בן דורדיא. על כל פנים, די ווארט איז אזוי, עס קען אפילו זיין אז דורך דיין תשובה ווערסטו ממש א מושלם און ביי דיר פעלט קיין זאך נישט, אבער וואס דער אייבערשטער האט געדארפט פון דיר האסטו נישט באוויזן. So somebody once said, you can have a נשמה זיצט אין גן עדן 500 יאר און ווייסט נישט פונעם אייבערשטן. You hear it? א נשמה can be אין גן עדן ווייל ער האט געפירט זיך ווי מען דארף, מילא קומט אין גן עדן, אבער he has no שייכות צו די אייבערשטן. דאס הייסט אזוי, די שכר איז נאך נישט אלץ. עס קען זיין עס קומט דיר שכר, אפילו גן עדן, נאר דערפאר וואס? עס איז נאך נישט אלץ. שכר איז א חלק פון דירה בתחתונים? That's why די אלטע רבי said, איך וויל נישט דיין גן עדן, מי לי בשמים, וואס האב איך וואס, איך וויל נאר דיר אליין. דאס הייסט מען קען זיצן אין גן עדן און נישט נישט האבן קיין שייכות מיטן אייבערשטן. Why? ווייל just like תורה לא בשמים היא, איז דער אייבערשטער איז אויך נישט אין הימל. דער אייבערשטער איז דארט ווי תורה איז. און תורה איז לא בשמים. דער אייבערשטער איז אויך נישט בשמים. דער אייבערשטער איז נוגע עולם הזה. איז אויב דער אייבערשטער וויל עולם הזה און דו ווילסט עולם הבא, נישט עולם הבא תחיית המתים, דאס וויל טאקע דער אייבערשטער, עולם הבא גן עדן, הימל, דער אייבערשטער וויל נישט הימל, פארוואס ווילסטו יא? מען דארף וועלן דאס וואס דער אייבערשטער וויל. יא. וואס איז פשט אין רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל אויף דער וועלט דווקא? ווענדט זיך ווי מען טייטשט לזכות. חסידים טייטשן לזכות איז צו איידל, אויסאיידלען, זך. נישט אלס די זכות שבו. ס'איז יוצא מידי פשוטו אבער למעשה איז עס פשוט פשט. יא. דער אייבערשטער וויל יא די גן עדן געבן גן עדן פאר אידן. דער אייבערשטער איז א דזשענטלמאן. לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, דאס איז דאס פאר דעם האט ער געגעבן תורה. אבער דאס דארף מען פארשטיין, וואס עפעס הרבה תורה, וואס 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 מיינט דאס די גאנצע די גאנצע פתגם? Let me tell you. איך גיב א משל, א דוגמא. א איד tells his son, make me tea, ברענג מיר א גלעזל טיי, every day, three times a day. ענד הי דאז, פאר פיפטי יערס. עט די ענד אוו פיפטי יערס דערוויסט ער זיך אז די טאטע טרינקט קיינמאל נישט קיין טיי. הי דאזענט לייק איט, הי דאזענט דרינק איט, ער האט קיינמאל נישט געטרינקען די טיי. פרעגט ער וואס איז דאס? זאגט דער טאטע, איך דארף האבן טיי? איי וואנטעד טו גיוו יו א טשענס ווערן נענטער. דעטס וויי די כוונה איז ווערן נענטער, נישט די טיי. סאו איט סאונדס נייס, יא? דער אמת איז אבער, אויב דער טאטע דארף נישט די טיי, ענד יו ברינג הים טיי, דו ווערסט נישט נענטער. פארקערט, ער איז דיר מרחק. ביקאוז די טיי האט נישט צו זיין לעבן. ס'האט נישט מיט אים. סאו יור נאט געטינג קלאוסער טו הים, פארקערט, יור ביזי וויט סאמטינג דעט הי דאזענט ניד. דעט מיענס הי קעפט יו אוט אוו היז לייף, קאוז טי איז נאט פארט אוו היז לייף. אה. קבלת עול. פאלגסט. פאלגן ווערט נישט נענטער. פאלגן איז בשעת מען קען נישט ווערן נענטער. מען פאלגט א א דזשענעראל אין די ארמי דארף מען פאלגן. יור נאט גאנא געט קלאוסער. א מלך דארף מען פאלגן. דער איז א דיפרענס ביטווין פאלגן און נאנטקייט. למשל, דיס פאדער האט נאך א זון, און דעם צווייטן זון, דעם ברודער, האט ער געבעטן ער זאל אים מאכן קאפי, ביקאוז הי ליווס אן קאפי. און די אנדערע, דער ברודער האט אים געבראכט קאפי דריי מאל א טאג פופציג יאר. הי ביקעים קלאוסער, דער וואס האט געבראכט די טיי איז געבליבן אינדרויסן. בשעת דער אייבערשטער סעז רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, סאו וואט דאס הי דו? הי טעלס יו טו מעיק טי. דאס איז נישט מזכה. האו איז איט דעט א מצוה, תורה ענד מצוות אר מזכה? פארוואס איז עס מזכה? סתם האסט געבראכט טיי, עס האט גארנישט געטון, האסט געפאלגט, קומט דיר גן עדן, באט יו דידנט געט עני קלאוסער. קלאוס מיענס דו שפילסט א ראלע ביי מיר אין לעבן, נישט דו פאלגסט. סאו מצוה מלשון צוותא, באהעפטן, ווערן נענטער, דעטס ביקאוז די מצוה איז אים נוגע, ס'איז זיין מצוה. וואס מער אים איז נוגע די מצוה, אלץ מער איז דאס מזכה די מענטשן. לא ניתנו המצוות אלא לצרף בהם את הבריות, אז דו טוסט א מצוה ווערסטו מצורף, פארוואס? ווייל דו פאלגסט? נא. די מצוה איז דעם אייבערשטן שטארק נוגע, זייער נאנט צו, אז דו טוסט די מצוה ווערסטו אויך נאנט אזוי ווי די מצוה. באט איף די מצוה איז נישט נוגע דעם אייבערשטן, איטס לייק טי, נו בלייבסטו אזוי ווי די טיי, די טיי איז אים נישט נוגע, דו ביסט אים נישט נוגע. מעיק סענס? די ערשטע זאך איז אורייתא וקודשא בריך הוא כולא חד. די אייבערשטער איז די תורה און די תורה איז די אייבערשטער. אז דו העסט זיך פירן על פי תורה ווערסטו אויך כולא חד. דען ישראל אורייתא וקודשא בריך הוא כולא חד. באט איף חס ושלום איף א מצוה איז לייק טי. סאו יו וועיק אפ אין די מארנינג און די ערשטע שאלה איז, רבונו של עולם וואס דארפסטו פון מיר? וואס דארפסטו? נישט וואס איך דארף. דארפסט איך זאל זאגן מודה אני? איך וועל זאגן מודה אני. דארפסט איך זאל זאגן ברכות? איך וועל זאגן ברכות. וואס דו דארפסט. וואט וואס דעט סטארי אבאוט א גיי הו סאלד היז תפילין אין ארדער טו ביי אן אתרוג? באקאנט מיט די מעשה? יא, מען זאגט עס אויף פארשידענע צדיקים, כ'ווייס נישט מיט וועמען גענוי דאס איז געווען, ער האט געהאט אפאר תפילין און האט עס פארקויפט אויף צו האבן אן אתרוג, און די ווייב גאט אפסעט ענד הי בראוק די פיטום און איז ער געבליבן אן אן אתרוג, איז ער געגאנגען טאנצן. וואס טאנצטו וואס? יום טוב. וואס איז די גדלות? די גדלות איז אים איז נישט געווען נוגע די תפילין, דעם אתרוג, שמחת יום טוב. ער האט געלעבט מיט די מחשבה וואס דארפסטו פון מיר? איז אין די וואכן וואס דארפסטו פון מיר? תפילין. אקעי, האב איך תפילין. יום טוב דארפסטו נישט קיין תפילין, דארפסט האבן אן אתרוג. האב איך געקויפט אן אתרוג. כ'האב נישט קיין אתרוג, און וואס דארפסטו יעצט? שמחה? וויל איך טאנצן. די גדלות איז, ער איז נישט געווארן ברוגז אויף די ווייב. דאס איז א גרויסע גדלות. פארקויפט די תפילין, די טייערע תפילין ביי אים, צו האבן אן אתרוג, יעצט האט ער קיין אתרוג אויך נישט. ער איז נישט געווארן ברוגז. איז דיס פאסיבל? איז נישט די פשט ער האט זיך איינגעהאלטן און נישט געווארן ברוגז. אים איז נישט געווען נוגע לכתחילה. רבונו של עולם ווילסט אן אתרוג? איך קויף אן אתרוג. ס'איז נישטא קיין אתרוג? איז וואס ווילסטו? ווילסט איך זאל טאנצן? איך טאנץ. נישט די פשט ער איז נישט געווארן ברוגז ווייל ער האט זיך איינגעהאלטן. ער האט נישט געהאט וואס צו ווערן ברוגז. ער האט אלעמאל געטראכט, רבונו של עולם וואס דארפסטו פון מיר יעצט? נישט תפילין, אתרוג, זאל זיין אתרוג. נישט אתרוג, נעקסט. וואס דו ווילסט. הנני. אה, דאס איז א איד. דאס איז א איד. זאל דער אייבערשטער האבן א כתיבה וחתימה טובה. א גוט זיס יאר. עס קומט אים, נא? און ער בעט זיך. תמליכוני עליכם, ער בעט זיך. זאל זיין טאקע א שנה טובה ומתוקה אויבן און אונטן, ביי אים און ביי אונז. דער סוד הסודות איז, ער דארף נישט קיין וועלט, ער דארף דיר. בראשית ברא בשביל ישראל. אז דאס איז אן אייבערשטער. ווייל ער איז אן אייבערשטער דארף ער קיין זאך נישט. אבער א איד איז נישט קיין זאך. סאו, מ'קען נישט פרעגן פארוואס האט דער אייבערשטער באשאפן די וועלט? נישט פאר א וואס, פאר א וועמען. דעטס די פשט, רבי עקיבא סעד, זה כלל גדול בתורה, אהבת ישראל איז א כלל גדול בתורה. עוועריבאדי טינקס איט מיענס מצוה גדולה. די גרעסטע מצוה איז אהבת ישראל. רבי עקיבא דידנט סעי דעט. רבי עקיבא דידנט סעי אהבת ישראל איז מצוה גדולה. פון אלע מצוות. איטס א כלל אין תורה, נישט אין מצוות. וואס איז דער פשט? אהבת ישראל איז א כלל גדול בתורה, די גאנצע תורה איז דעם אייבערשטנ'ס אהבת ישראל. דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט צוליב אהבת ישראל. עניוועי, זאל דער אייבערשטער זיך ארויסנעמען פון גלות און מיר מיטגיין. איף הי גאוס אוט אוו גלות וועט מען מיטגיין מיט אים, און ס'זאל ווערן א סוף, די דירה בתחתונים זאל שוין ווערן, דער אייבערשטער זאל האבן נחת פון זיין וועלט און פון אונז, אז מען זאל קענען דינען דעם אייבערשטן ווי מען דארף, כמצוות רצונך. סאו די עבירות פון היינט זענען נישט קיין מזיד, אז משיח העט קומען העט מען טון מצוות במזיד. היינט אפילו אז מען טוט א מצוה איז דאס א שוגג. ס'איז אריינגעפאלן אפאר תפילין. דארף האבן משיח'ן אז מען זאל קענען טון א מצוה במזיד. יודע את רבונו ומכוון לאחד עמו. זאל זיין א פרייליכע יאר.